Ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma yi. Agbazala ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, ga ne ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ kɔ ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖe ŋlɔ ama ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, ga ne ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ kɔ ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖe ŋlɔ ama ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, ga ne ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖee ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma yi. Gbazala ame aɖe ŋlɔ ama ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgbo, ga ne ʋɔgbo ma yi. Emi ʋɔgbo ma yi. Kawe. Kawe nya fi dzo mi ʋɔgbo ma yi. Kawe ne ʋɔgbo ma yi kawe. Ʋɔgbo ma yi. Kawe. Kawe nya fi dzo mi ʋɔgbo ma yi. Kawe ne ʋɔgbo ma yi kawe. Ʋɔgbo ma yi. Kawe. Kawe nya fi dzo mi ʋɔgbo ma yi. Kawe ne ʋɔgbo ma yi kawe. Evi ma nye nu agɔ kere ŋu. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Ma nye nu agɔ ke. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Nyawo nyawo ya gbɔgbɛrɛ yẹn. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Nyawo nyawo ya gɔ kere ŋu nye. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Evi ma nye nu agɔ ke. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Nyawo nyawo ya gbɔgbɛrɛ yẹn. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Evi ma nye nu agɔ kere ŋu. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Evi ma nye nu agɔ ke. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Nyawo nyawo ya gbɔgbɛrɛ yẹn. Somare gba gbɔgbɛrɛ yẹn. Ọ̀dọ́ gbèdé tọ́jú gbé káwọ́ fi sórí gbèdé tọ́jú gbé. Ayé dára mọ̀ mi. Ọ̀dọ́ gbèdé tọ́jú gbé káwọ́ fi sórí gbèdé tọ́jú gbé. Ayé dára mọ̀ mi. Àtúmayọ̀ ẹ̀rọ mọ̀ mi. Àtúmayọ̀ ẹ̀rọ mọ̀ mi. Ìdòwúrẹ́ àdókòrò ayé ìrẹ̀lẹ̀ kọ̀ọ̀kan. Ọ̀dọ́ gbèdé tọ́jú gbé káwọ́ fi sórí gbèdé tọ́jú gbé. Ayé dára mọ̀ mi. Ọ̀dọ́ gbèdé tọ́jú gbé káwọ́ fi sórí gbèdé tọ́jú gbé. Ayé dára mọ̀ mi. Àtúmayọ̀ ẹ̀rọ mọ̀ mi. Àtúmayọ̀ ẹ̀rọ mọ̀ mi. Ìdòwúrẹ́ àdókòrò ayé ìrẹ̀lẹ̀ kọ̀ọ̀kan. Naho, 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 midzo, midzo, midzo. Mɔni ne mia katã medowoe ƒe dukɔ katã le xexewo dzogoe me na katsi kponye ʋenyi amugoa dzi medowoe zɔ ne mia katã miawoe zɔ. Agbanye ŋkeke tɔxɛ ɖe agbe ŋdzi eye akpɔm ne le ŋkɔ nye nya pranye pranye mefi mele si woahiã dzi mi wo gbegbem. Egbae nya blaɖagbe. Mía ŋgbewo dom, mía ŋgbedodowo dzi wɔma. Biabia ma bia me le woe ma. Egba blaɖagbe eyi ke nye dziŋu adea ƒe ŋkeke wuiɖekɛa. Ŋgbe yiwo katã yi ke do mía ŋutɔwo míele ɖe míawo dzi wɔma elabe ŋdi ya míegbɔna gegege ɖe ŋgbedodo aɖewo me. Ta yɔ nɔvi aɖe wòayɔ nɔvi aɖe nàgblɔ nɛ be apranye pranye ŋutsuviwo vi yi ke ne ƒo detsi egbɔwo vo mele mɔ nye meɖunɛ o. Elabe nya nye ŋutɔ yi kpɔ mi le zi ya mea, enu gã ɖuɖu ye dɔ dzidzɔ nam. Miɖe mɔ nam be makplɔ mi tso fifia va de asi ne gawo ƒe ƒoƒo yi ke míakpɔ be nukawoe nye nu yiwo ke ŋuti wòdze be míalé ŋku ɖo le dukɔ ya me hã. Megblɔ nɛ be míaƒe dɔdeasi wònye be míaklẽ ɖe dzogoewo me enea katã dzi fi yi ke vivititsiwo ɖoa klekle nava afi ma. Ŋdi ya Ɖɔkta Mamadou Bawumia medɔ agbe ŋdi bɔkɔ nu. Ɖɔkta Mamadou Bawumia be magblɔ nya vevi aɖe na mi ŋdi ya. Edze ɖoɖo ma ta ye meva ɖo. Dzideƒo nya nyui aɖee wònye. Ko míege gege ɖe eme nenye be ɣeyiɣia de. Míele live le Facebook, míele YouTube, nenema kee àte ŋu akpɔ mí le wò TV nukpɔmɔ̃ dzi satellite emɔ 17. Etsɔ nɔvi aɖewo na menye be Avenɔ TV-a menya nɔ lelém na yewo. Nu yi ke medzi be nàwɔ ne míenye be agbae nele xɔ tame na woa, ŋkuvia nenye woame eve. Nenye ŋkuvi ɖekae le asiwò fifi la, xe yi nàgblɔ, yi ɖe agbadelawo gbɔ nàgblɔ nɛ be yedzi be yeanɔ Avenɔ TV kpɔm vɔ wobe. Edze be yeaƒle ŋkuvi aɖe ade, woyɔnɛ be LNB. Ne ƒle ŋkuvi ma dea, ee, LNB. Ne ƒle ŋkuvi ma dea, Avenɔ TV kpɔ ge, gbawo tso gbe, míaƒe wɔnawo katã emia gbɔ ɖo ge. Ewɔ me yi ke míakpɔm tso xɔxɔe, o mía, me yi ke míakpɔm tso aƒlawo, me yi ke míakpɔm tso dabala, o me yi ke míakpɔm tso exi, o me yi ke míakpɔm tso ʋeta, afi aɖe nyigba nogokpo agbozu me, medo woe zɔ ne mia katã, gbetatɔwo, yevublotsi, Germany, Italy, US, UK, fi sia fi, medo woe zɔ na mi ŋdi ya. Míeva dzeɖoƒe. Ŋkɔ nye nye Sedem, Timothy Hamilton. Megbɔna fifi le, ne metrɔ gbɔa, ŋxlɔ̃ mi nya ɖe le asinye. Mekɔkɔ ge vɛ no. Mege afi aɖeke o. Enyawo li ŋdi ya. Adama, Adama, ne mese Adama ŋkɔa, edzi dzɔnam. Adama, ena agbledelawo kpɔ gbɔdzɔe. Ɣesiaɣi wowɔna research akpɔ be nu yi ke awɔe be agbledede nadze atsyɔ̃ woayi ɖe go. Fifia, wode ŋugble ye wogaɖe atike yeye woame eve ɖe go. Xeya woyɔnɛ be Nico Gold, xeya woyɔnɛ be Mazin. Atike woame eve ya wowɔna edɔ ɖeka gake mete woame evea tsaka ge zi ɖeka ahazã o. Nico Gold kple Mazin atike eve ya wo dometɔ yi ke nèbe yeazã tɔ koe nye be na aku ŋutsuvia yi ke adzidzi 50 mils ne atikeŋugo yi ke ƒe kpekpeme nye 15 litres eyi ke na awu ɖe eblia me. Ke ɖo ŋku edzi be ne yeƒe blia kɔsiɖa eve yina ɖe etɔ̃ mo yi ke eblia mie gbɔna yi ne nenem ƒe atike yawo dometɔ ɖe wu ge ɖe eme eyi ke wòa awu gbekuiwo katã le eblia te awɔe be eblia na atsi nyuie ɖe. Mazin kple Nico Gold atike eve ya edɔ ɖeka ye wowɔna, gake mekpɔ mɔ atsaka woame evea azã eyi ke awu ɖe ebliviawo te o. Ne ewui nenema, eblia etsina fɔmfɔmfɔmfɔm. Agble vi ɖe yi ke nàdea ahe kɔba geɖe vɛ. Mikpɔ, nye blie nye ya ʋã la. Kpɔkpɔkpɔ, yii, ne mege ɖe agblea me kura, nye menye lekee ma o, eƒe ya mee megale ge. Adama West Africa tɔwo ƒe atikewo le atikedzraƒe yiwo katã yi ke wodzrana agblemenukuwo ƒe atikewo le. Ɖo ŋku edzi be ne èƒle atikea, yeaxlẽ nuŋɔŋlɔ yi ke le edzi hafi azãe. Adama West Africa, no size. Alright, mada akpe be mi le mi gbɔ le ŋdi ya. Dzagba na mi asi nɔvi aɖe agblɔ ni be ne kɔ eƒe ŋkpɔmɔ tsɔ da ɖe Avenɔ TV yi ke mia aɖo dze ŋdi ya abe ƒome ɖeka ene. Nuxlɔ̃ mi nyae medzi be magblɔ nu ŋdi ya enye be wò gɔmedzedze le ŋdi ya wò nuwɔna ne wɔe be wòanye nu yi ke ato vovo ne wò nuwuwu. Nyemenyana be nyae gɔme sem nam o. Wò gɔmedzedze le ŋdi ya ɖee. Kpɔgbɔ be yeƒe nuwuwua, vovototo aɖe nenɔ yi kple gɔmedzedzea me na ye. Nuka dzie medzi be maɖo kpee na wò ŋdi ya? Nane yi ke gɔme nèdze ŋdi ya wɔwɔ maa? Ale yi ke nètsɔ dze egɔmea, etsɔe ne gbɔna, ŋi tsɔe ne gbɔna, ŋma meganɔ that state o. Edze be na azɔ ɖe ŋgɔ. Edze be nakpɔ tutu ɖo. Edze be nakpɔ tsitsi ɖe edzi. Gake xemawo katã, ekpo ɖe wò ŋutɔ gbɔ. Ŋgɔgbe yi ma yi ke kpɔ ge nèle le wò nuwɔna me ŋdia, le tsɔ yi ke negbɔna, ekpo ɖe wò ŋutɔ gbɔ. Ye he biabia vɛ be, Nyemenya gbe ka nɔmee le ku ɖe wò ŋutɔ wò nuwɔnawo ŋuti o. Ehiã be nànɔ gbe nyui ku ɖe wò ŋutɔ nu yiwo ke wɔm nèle ŋuti. Elabe le yi nètsɔ dze gɔmee ɖe, ehiã be ŋkeke eve, etɔ̃, ene aɖe yiwo ke nègbɔna, nàtso le stage ma yi ke nèdze gɔme le aɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe. Nu yi ke gɔme nèdze ŋdi ya, nyemedi be ale yi nèdze egɔmee ŋdi ya, etsɔ, nyitsɔ, ŋma naganu nenema ale yi ke tututu nèdze egɔmee o. Mehiã be trɔtrɔ, ehiã be trɔtrɔ aɖe nava, ŋgɔgbeyiyi aɖe nava ne wòabe amegbetɔ ene. Ŋmae medzi be magblɔ nu ŋdi ya. Ta nane yi ke gɔme nèdze ŋdi ya, ale yi ke nèdze egɔmee, nane yi ke gɔme dze ge nàle agba, ale yi ke nèdze egɔmea, medzi be nàlé ŋku ɖe eŋuti. Ne dzinu atɔ̃ ɖe va yi, eƒe ɖeka ɖe va yi, nàkpɔ be ɖe ŋma yi ke wɔmee le ɖe, ye tsitsi ɖe edzi aɖe kpɔma, ye ŋgɔgbeyiyi aɖe kpɔma, ye tutuɖo aɖe kpɔm hã. Ye medzi be mabia wò ŋdi ya. Ta ŋdi ya, I want to throw this challenge to you. Medzi be mía katã mía akɔe aƒu míaƒe akɔta. Be fi yi ke mele ŋdzia nane wɔma, dzinu ɖeka, dzinu atɔ̃, dzinu ade yi ke ne gbɔna, ne megale afia hã, nyemedi be numa yi ke wɔm melea, wòaganye nu yi ke ko teƒe ma pɛpɛpɛ o. Ehiã be tsitsi ɖe edzi aɖe nava alo viɖe aɖe nado tso eme. Numae medi be magblɔ no ŋdzia. Ta de dzesi nu yi ke wɔm nàla, ne nàkpɔ be leke ya yeawɔe kple susu be yeakpɔ ŋgɔgbeyiyi le eme, yeakpɔ tutuɖo aɖe le eme, yeakpɔ tsitsiɖedzi aɖe le eme hã. Elabe mía katã nu yiwo ke wɔm míele gbawotsogbea, be míakpɔ tsitsiɖedzi, be míakpɔ ŋgɔgbeyiyia, ye ta ko mí nenem ƒe nu yawo wɔm ɖo. Ta ehiã be míanɔ anyi ade ŋugble tso mía ɖokui ŋuti. Medzi be nu ya me nekɔ nyui ɖe, megbɔgblɔm be nu yi ke nèɖo ŋdi ya wɔwɔm ɖee. Kpɔgbɔ be etsɔ nyitsɔ yi ke negbɔnaa, numa yeakpɔ ŋgɔgbeyiyi aɖe le eme. Gake ŋgɔgbeyiyi makpo ɖe wò ŋutɔ wò agbenɔnɔ gbɔ. Nyemenye leke nètsɔ nua kplɔ mee ŋdia o. Ta mina be mía katã míade dzesie be aɖaŋu nyui ɖee ame ŋutɔe ɖenɛ na ame ɖokui. Aɖaŋu nyuia, wò ŋutɔe ɖe ge na ɖokuiwò. Èfɔ fɔm nàyi ɖe dɔ me ŋdia, èdzradzram ɖo nàyi ɖe dɔ me. Ɖewomahiã èɖa vum, awu dom, hafi le tsitrenu le TV-a gbɔ. Enya yi ke medi be malé ade asi na woe nye be, edɔ ma ke me nèyina ŋdia, fofonye danye. Kpɔ gbɔ be dɔ ma ɖee, viɖe aɖe nedo tso eme na ye, yeakpɔ ŋgɔgbeyiyi aɖe le dɔ ma me, to ye ŋutɔ yeƒe agbenɔnɔ me. Ewo me yi ke dzadzram ɖo nèyina ɖe asiɖoƒe, ɖewomahi eɖɔ sigba kura xɔgbo ele gbɔ le stɔ me. Hafi TV akpɔ me dzia, medzi be nàtso beléle tɔxɛ aɖe ne stɔ ma me yi ke nèle, kple susu be etsɔ nyitsɔ ɖee. Nenye yevubolo woame eve kple bɔtewɔta ɖekae nètsɔ dze egɔmea, dzinu ɖeka dzinu eve yiwo ke negbɔna nenye be meva stɔ ma mea, makpɔ yevubolo woame atɔ̃ alo woame ewo kple bɔtewɔta katsin woame ene. Efia be tsitsi ɖe edzi kpɔmee ma. Numee medzi be magblɔ nu ŋdia. Ta wò nuwɔna katã le ŋdia nenye nu yi ke ana wò tutuɖo aɖe le wò agbe me. Nena wò tsitsi ɖe edzi aɖe, nu yi ke dzea egbea, etsɔ nyitsɔe negbɔnaa, meganɔ be le yi ke nèdze gɔmee nu. Kpɔ ŋgɔgbeyiyi, kpɔ tutuɖedzi aɖe, nenemee nye agbemɔzɔzɔ ema. Ele vevi ɖe. Medzi be míade dzesi nu ya eye ke míakɔe ade dɔwɔna me be nenye be nèdze nane gɔme gbaɖi, ale yi nèdze gɔmea, mègakpɔ mɔ be nu ya gɔmee dze awɔ nu nenema ɖa o. Dze agba nàkpɔ tsitsi ɖe edzi, nàkpɔ zɔ ɖe ŋgɔgbe, nàkpɔ tutuɖo eye ke awɔe be nu ma nava keke ta. Mikpɔ nu ya míade dzesi abe amegbetɔwo ene ne wòakpe ɖe mía ŋu. Ta ɖo ɖaŋu nyui ne ɖokuiwò. Ɖo ɖaŋu nyui ne nu yi ke wɔm nèle. Ko susu nyui nàkplɔ dɔwɔnawo ɖo. Wò taɖui gbawo tso gbe nenye be lekea mawɔ hafi nu ya wɔm melea, viɖe aɖe nado tso eme, tsitsi ɖe aɖo nava nam, ŋgɔgbeyiyi aɖe nava nam. Miko ɖaŋu mawo katã míada ɖe míaƒe kplɔ̃wo dzi le ŋdi ya, eye ke míanɔ ɖoɖom ne mía ɖokuiwo abe amegbetɔwo ene. Gake nyemegbɔgblɔm ne wò ŋdi ya be ne nye nuɖuɖuɖala aɖe, nenye ɖɔnyuiɖala aɖe, nenye ebadɔwɔla aɖe, ye nèdze egɔme, nèƒona detsia wòblena nyuie ɖe. Nyemegbɔgblɔ mu ŋdi be dzinu ɖeka ko nàva no tsi tɔ me detsia o. Ɔ gbloloo. Me ŋma gblɔ me lo, asi gblẽ ge na ɖokuiwò. Megbɔgblɔ mu be, ne èdze nane gɔme ɖee, nu yi ke gɔme nèdzea, kpɔgbɔ be ŋma le yi ke yedze egɔmee gbea etsɔe ne gbɔna, megawɔ nu nenem o. Nàtui ɖo tsitsiɖedzi aɖe neva. Ta wò ɖɔ nyui ɖa la, ewò ba dɔwɔla ma, tsitsi ɖe edzi yi ke vava ge ne woe nye be enedze nua ɖaɖa, wò detsia ble na nyui ɖe fine. Edze egɔme le atsi te yi ke nèɖo na kplɔ ɖe afima amewo va nɔ nu ɖum. Gake dzinu ɖeka, dzinu eve yiwo ke negbɔna, ne mewɔ kɔntena o kura ke edze be na atu exɔ gã aɖe eyi ke amewo nanɔ nua ɖum le eme. Gake detsiɛ le yi ke nedze egɔmee kɔa, neble nenema pɛpɛpɛ le yi ke nèwɔnɛ wòdona dzidzɔ na amewo kɔ. Ne nu nema, tsitsi ɖe edzi ma dzi mele ne wò eba dɔwɔlae ma. Xema mefia be nàva yi lé tsi akɔ ɖe wò detsia dzi be nesugbɔ o. Asi ka ge le ɖokuiwò ŋu. Ta mina be mía ŋutɔ míaɖɔ ɖaŋu nyui ne mía ɖokuiwo tso fifia tsɔ yi va se ɖe ɣeyiɣi ke ko míate ŋu anɔ gbe le agbegboea ŋu kɔa? Ele na nye kpli wo be míaɖɔ ɖaŋu nyui ne mía ɖokui, míaƒe gɔmedzedze kple míaƒe tsɔme yi ke negbɔna. Vovototo aɖe nenɔ eme. Vovototo mae nye be míakpɔ tsitsi ɖe edzi detotɔ, míakpɔ ŋgɔgbeyiyi. Ŋkɔnye nye Sedem Timothy Hamilton. Megbɔna. Mayi ɖe agbendzi wɔna dzi ne mi. Enyawo li ŋdzi ya mia. So gake eɖe fu lo. Air condition ɖeka tɔ nyi ɖe agbaklia va ƒle kɔa mi mega ŋusẽ ge le aƒe ya mo. Ekɔ na mekɔe ɖim ɖaɖaɖaɖaɖa abe chainsaw machine alo Nigeria tɔ ƒe generator ene. Evɔ megblɔ nɛ be ehiã be wòayi ɖe Face the Future with Hope Ventures tɔ gbɔ ava yi ƒle xɔmenuzazã. Le Face the Future with Hope Ventures a, míedrana xɔmenuzazã vovovowo abe ceiling fan kple standing fanwo, center table, TV set vovovowo abe Nasco, TCL, Media, Samsung kple bubuawo. Nenema kee decoderwo, womeɖi naneke le Face the Future with Hope o. Burnerwo le mía gbɔ, blenderwo le mía gbɔ, fridgewo, microwavewo, ovenwo, curtain poleswo hekpe ɖe air condition kple bubuawo ŋu. Nuka dzi mee nèle? Nenye xɔmenuzazãe koa, nɔvi, dze gbagba nàge ɖe Face the Future with Hope Ventures. Míaƒe shop woame etɔ̃e le Akatsi. Ɖeka le Akatsi si yeyea me. Nenema kee woame eve le Accra Station yi ke ɖeka edze ŋgɔ Accra Stationa tututu. Nenema kee ɖeka hã dze ŋgɔ Dzodze Station. Ɖo ŋku edzi be ne èva mía gbɔa, míeɖe míaƒe nuwo dzi kpɔtɔ. Xɔmenuzazã ɖe sia ɖe yi ke dim nèle koa, wɔ ɖeka kpli mí le Face the Future with Hope Ventures. Elabe nyemedi be nui nedzɔ ɖe tɔnye ɖi agbaklia dzia, wòadzɔ ɖe wò hã dzi o. Be nàyi ke wòƒle nyitsɔ ɖeka kpe ɖe air conditioner ŋu le xɔe ya gbɔ tɔ yewo gbɔa, be nàkata ya ɖaɖi ne míeƒo dzogbɔa, be nàʋuʋu ɖe dzogbɔa me gbẽ abe míloe míekɔ ɖe dzogbɔa me ene. Ko nyemeva nu bliboa katã gɔme sem o. Be míaɖe ga aƒle xɔmenuzazã vɔ tsoe hã va nye helue míetsɔ ku kɔ. Menyo o ɖe, ne èdi xɔmenuzazã adodoea kɔa, ƒo ka na Face the Future with Hope Ventures le 0243 05 2042 alo 0242 870 544 alo 0246 040 633. Face the Future with Hope Ventures. Nyateƒee, míadzra xɔme ɖo na wò vavã. Flexer, míekɔe vɛ, Adamatɔwo kɔe vɛ, Adama, agbledelawo be ne ɖewo medo go mi o ɖe. Adamawo, Adama, Adama, magblɔ miaƒe nya amu zi ɖe edzi. Sa ne be yeage mɔlu ma, ehiã be nàtsaka atikewo votavota hafi atsɔ ga eme. Gake Adamatɔwo bu agbledelawo ŋu yewo kpɔe be atike ɖeka koe hiã be míatsɔ ga mɔlu me. High technology eva kɔ Flexer vɛ xeya ɖeka ko. Tɔ koe nye be nàdze atikewo ŋgo yi ke nye 15 litres nàʋui akɔ ɖe eme. Ne èʋui ɖe mɔlua tea, egbe aɖeke magato ɖe eme o. Va de asi nɛ ɣeyiɣi nàxa mɔlua. Ke kpɔ gbɔ be mègana etsi naxa ɖe mɔlua te fũu le agblea me o. Flexer, ne mèdzi xeya o, ka dzi mee nèle? Flexer, ne kɔe ga mɔlua mea, mɔlua atse na wò edzi nadzɔ. Adamatɔwoe wɔe be ega le asinye. Adamatɔwoe wɔe be vinyewo katã ɖo afi yi ke wòle be woaɖo le agbe me. Adama, ne menye Adama oa, agbledenya ɖeke meli o la. Adama, mète ŋu yi gagblẽe ɖi o la. Ɖo ŋku edzi be àkpɔ Adama West Africatɔwo ƒe atikea le atsikedraƒe yiwo katã ke wodrana agblemenukutikewo le. Ke ne èdii le agbɔsɔsɔ mea, ƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 0544 325 030 alo 0544 3488 21 alo 0544 343 532 Adama West Africa ne meyi goɔ ago ne mayi ke ɖo ŋku edzi be yeaxlẽ nuŋɔŋlɔ yiwo ke le atikea dzi hafi azãe. Enye meɖuna Togo, edzɔ li mese be ye meɖuna Togo. Nye meɖua Togo, edzɔ li mese be ye meɖuna Togo. Dzɔlia le afi dzia gbɔna be wole srɔ̃nye. Edzɔ li mese le afi dzia gbɔna be wole ye srɔ̃e. Wole srɔ̃nye ɖe gbɔ̃detsiwo nya me, mebe nyemeɖuna Togo. Edzɔ li mese be yemeɖua Togo. Nyemeɖuna Togo. Edzɔ li mese be yemeɖuna Togo. Dzɔlia le avi dzia gbɔ be wòle ye srɔ̃e. Edzɔ li mese le avi dzia gbɔna be wòle srɔ̃nye. Wòle ye srɔ̃ ɖe gbɔdetsiwo nyamee. Ekpɔe be ne nane mele asiwò Ŋma mele asiwò o, gake ne be tsintsina ŋma dzi mee lea, efi gee nèyina alo enya? Ne ŋua mele asiwò o, ne be tsintsina. Ŋma yi ko dzi me ya ye lea, ɖe nèyina afi ge, elabe mele afi aɖeke o. Ye ne ame aɖeke hã meli te ɖe ŋuwò tsɔ ge ana wò kɔ, ne be ɖe yedzi mea kɔ, ke ehiã be nàvae fi. Yi koe nye míaƒe nya le dukɔ ya me. Yi koe nye míaƒe nya le Ghana dukɔ ya me. Meka ɖe edzi be mienya be Ghana dukɔ ya mea, nu yi ke mele mía si o, nu yi ke mí gbɔgblɔ ge mí mete wɔ wɔwoe míenɔ gbɔgblɔm dukɔ ya me. Ne wòanye be, ne wòanye be ŋkeke ɖeka, eve, etɔ̃ ko míanɔ anyi be míme nya ɖeke gblɔ ge le dukɔ ya me o, dumeviwo míme nu ƒo ge le dukɔ ya me o, nakpɔ fi yi ke dunyahelawo míafi ge ayie ɖa. Wo míafi ge ayi ɖe aʋa ye klolo yi ke mí mía ɖokuiwo ŋlɔ ge be hafi ava dzi vo le mía ɖokuiwo me. Enyae míegblɔ, enya yi ke ko dumeviwo gblɔ tso gɔmedzedzea, eɖo dzi evɔ. Enya ɖo teƒe vɔ. Be le nuwuwua ɖee, ŋugbedodowo gbɔna gbɔ su ge yi ke, eyi ke tututu nyateƒea nye ge le emea, mímegbɔna kpɔ ge ade dzesi o. Ŋugbe yiwo tututu yi ke politicians wo do le 2016 va yi, ŋugbedodo mawoe gadzi yim fia. Exɔlele, xɔlele lo, xɔlele. Exɔlele, xɔlele lo, enye míegblɔ ɖo teƒe vɔe. Xɔlele, xɔlele. Enye ya míegblɔ ɖo teƒe vɔe. Xɔlele, xɔlele. Ɖɔkta Mamadou Bawumia medɔ gbe ŋdi bɔkɔ nu fi sia fi ke nèle. Ŋdi ya medzi Mawu ƒe amenuveve ƒe ametakpɔkpɔ kple eƒe nublanuikpɔkpɔ ɖe wò agbe dzi be nàno lãmesẽ me gbeawo tso gbe. Míada akɔ me sia me ƒe dzidzi nave eme nɛ. Wo ŋutɔ Ɖɔkta Mamadou Bawumia wò dzidzi nave eme no. Mahama ƒe dzidzi nave eme nɛ. Me sia me, nu yi dzi ma ɖe le kɔa, neve eme nɛ abe dukɔ ene. Mía azɔ ɖe ŋgɔgbe. Miɖe mɔ na míadze egɔme ale. Makplɔ mi mía ayi ɖe míaƒe fiawo ƒe akpa dzi. Ŋdi ya nyemeva nu ƒo ge fũ o. Ɖɔkta Mamadou Bawumia ƒe ŋugbe yi ke dom wòle fie ko gblɔ ƒe meva kɔ maʋu kaƒo gbɔ nɔ ne matso mayi aƒeme. Nye lãme hã meɖo kɔkɔm ŋdi ya o. Ma míayi ɖe fiahawo ƒe akpa dzi, Ɖɔkta Mamadou Bawumia be magblɔ ne miɔ fiahawo, Tɔgbui ga dɔgblɔ nu ma medɔ gbe ŋdi bɔkɔ no ŋdi ya, Tɔgbui sri, awo me fia ga medɔ gbe ŋdi bɔkɔ no, Tɔgbui aƒe de agbogbo me fia na sɔ gliawo, agbe ŋdi bɔkɔ do mele na mi. Eeh, Osei Tutu, fia gã ne Ashantiawo medɔ gbe ŋdi bɔkɔ ne wo hã ŋdi ya. Dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ be magblɔ ne miɔ fiahawo katã kple mamawo be nenye be mieda kɔ ne yeye vaa, Ega li eganɔ xexe ne mi dzi ŋkuikui eyi ke nye allowance yeatsɔ do miaƒe dɔwɔnawo ɖe ŋgɔgbe elabe yekpɔe be mia fiahawo hã miekpena ɖe edɔwɔnawo ŋu in developmental issues mi help na ale gbegbe ta nenye be yeva la ye gbagba ɖesiaɖe dzege be yeanɔ allowance nam miawo fiahawo le dukɔa me godoo meɖe ame aɖeke le mo le dukɔa me godoo yeganɔ nenem ƒe allowance nam mi. Mizɔ ɖe ŋgɔ. The New Patriotic Party's flag bearer, Dr. Mahamadou Bawumia, has promised to pay living allowance to paramount and divisional chiefs as well as queen mothers if he is elected president. All right. Paramount chief o, wobe ga ya miexɔ ge ne nya va kɔa, yeganɔ allowance xem na mi. Divisional chiefs wo miele me. Wo yiganɔ allowance xem na mi. Nyɔnufiawo miele me. Oh, Yehowa. Fika to ge mala ɖu fia fia? Míaƒe nutometɔwo, nye kɔƒemetɔwo, mitsa, mige ɖe ƒomea me miakpɔ be ɖe nyemegogo zikpuia kɔkɔ maɖo fiae o hã. Elabe fiya ŋu ɖo fia ɖo kɔɖoea ŋu. Efia yi gano ga xɔm fia, allowance xɔm dzi ŋkuikui fia. Ke edze be míaɖu fia ɖe. Edze be míaɖu fia. Vɔ nyemedzi be maɖu fia ɖe ave nɔ o. Nyemedzi be maɖu fia ɖe ʋenyigba dzi o. Medzi be mavae ɖu fia ɖe bluŋutome alo dzogbe dzi. Ta maɖo nye kukua le ali. Maɖu fia ɖe dzogbe dzi, elabena ɖu fia ɖe dzogbe dzi. Eʋu li eme nye ɖu ge ko. Ɖɔkta Mamadou Bawumia ŋgbe ya do mu ŋdi ya. Yi te eme tso ya ɖɔ ɖo. Meyina fiaɖuƒe ɖe Northern Region. Wobe ya allowance xege ne tɔgbiwo. Biabia nye be Dukɔ ya me míele, míegbɔgblɔ mu be ga meli o. Míegbɔgblɔ mu be ga mele dukɔ ya me o. Ghana dukɔ ya me míebe ga meli o. Gake míegakpɔ ge ne míevaa, míatsɔ nu fexemee ne míaƒe fiawo, míatsɔ nu fexemee ne mamawo be allowance wònye na míele be woakɔ wo ŋgɔgbe yi dɔwoe le woƒe nutowo me. Ega xema afi ke míegbɔna kpɔ ge le. Meka ɖe edzi be enya ya nètsɔ do goe fia mía gbɔgblɔ ma, eke fiawo ta avɔ ɣi ŋdi adzidzɔ kpɔm. Vovo le vovo me, vovo me. Efiawo katã wɔ see tsom ŋdia divisional chief wo dzidzɔ kpɔm be Doctor Mamadou Bawumia be yegbɔna allowance xe ge ne yewoa. Meka ɖe edzi be nu megake ge nàva gblɔ be joke wònye wɔmee le o. Meka ɖe edzi be nu megake ke ge Doctor Mamadou Bawumia nagado go abo yewɔ se joke. Fefe ko nye femee lo. Elabe paɖia wɔnɛ tsã míenya lo. Ewɔnɛ tsã míenya le dukɔ ya me. Kpɔ daflatse ɖe, nui medzi be magblɔ ŋdi ye nye be ɖe Ghana viwo menye ɖevi suewo wonye o lo. Ghana vi yiwo le dukɔ ya mea, menye ɖevi suewo wonye o. Be natso ko ado ŋugbe yi, natso ko agblu xe yi, atso ko agblu xe yia, daflatse ame tsitsiwoe le dukɔ ya me la. Nu yi ke mete wɔ go ɖe, megagblɔe o. Nu yi ke mete ŋuti wɔwɔ goa, megagblɔe o. Eva wɔe be ɖe ame geɖe susum be o, enu ƒom akpa. Yi ko maɖo krɔ biabiam be ɖe, nenye be nègbɔna nya mawo gblɔƒe ɖe, wò ŋutɔ nɔna anyi dena ŋku eme tututu hafi tsona va gblɔnɛ? Biabia wònye biam ame geɖe le. Elabe wò ŋugbedodowoa, wova gbɔ sum. Afi ya ko míle nyitsɔ nèdo go va gblɔe be medzidzi ge kura o kaka míage ɖe December ma, ye e-gate wɔ ge ɖe Kotoka International Airport. Ŋugbedodo ma míesi ɖe eto me. E-gate ƒe ŋugbedodo ma míesi ɖe eto me. Míele dukɔ ya me negblɔe na mí be government yi ke tsɔ ge yeala vɛa, it will be better than your own government, awu dziɖuɖu yi ke me yele fia. Ewoe gblɔ nya ma, menyee gblɔe o. Ye ko nɔ ɖokuiwo bia ge be fika yimee míele abe dukɔ ene hã. Kpɔ nenye be politics nawɔe be míaŋlɔ mía ɖokuiwo be daflatse ne mí nya ma nye ta nuwo gblɔm hã, mí menya be mí nya ma nye ta nuwo gblɔm then we are sorry. Ke politics menyo ne míaƒe ʋu o abe dukɔ ene o. Nenye be politics nawɔe be mí abe Ghanaviwo ene míaŋlɔ mía ɖokuiwo be ko daflatse ne mí nya ɖe gblɔm yi ke nye eya ƒoƒo ƒe ya enya hã mí menya oa, ke politics menyo ne míaƒe ʋu be míanɔ wɔwɔm o. Elabe ŋugbedodowo va gbɔ sum akpa. Ŋugbedodoawoa, wova gbɔ sum. Mahama dom, Bawumia dom, Mahama dom, Bawumia dom. Meyi be yetɔe kpekpe gawu. Ne Mahama do go gbaglo xeyia, ke edze be Doctor Mamadou Bawumia malɔ̃ dɔ go, edze be wòano zã dzi. Ne ŋkɔ va kee azi ɖe eme tim. Fima míɖo abe dukɔ ene. Fimee míele abe dukɔ ene. Gake ŋugbedodoa xeyae nye nye ɖeka. Melé ge, enye ɖo ge abe axɔ̃ ene, matsɔ da ɖe gli ŋu. Wɔ nu ŋuti nye makɔ nu yiyimee. Ko babaa ne Doctor Mamadou Bawumia, December 7th, woada akɔ. Ko mɔnkpɔkpɔ nasu asiwò, woaɖo wò zi dzi January 7th, 2025. Ko efia yiwo katã yi ke nebe yeganɔ allowance xem na, Paramount Chiefs wo, Divisional Chiefs wo, Queen Mother wo, eyi ke nye ŋutɔ kura medradraɖoa me yina fia ɖu ge. Ko ega ma magava na mi o. Ke eble mi. Bleblee mieblena mi zi geɖe. Gake xeyia gblɔm nèle fia meganye bleble o. Xeyia gblɔm nèle fia meganye bleble o. Mazɔ ɖe ŋgɔgbe, ma atrɔ va Ghana card ƒe ko ne maƒo kaƒogbɔa nɔ ŋdi nye meŋu ƒo ge fũ o. Ghana card ya ko Doctor Mamadou Bawumia be ne wotso 1000 interchanges, nenye be wotso mɔdodo ɖeka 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 wɔme 1000 ye wotso Ghana card ɖeka etsɔ da ɖia, ya ye mɔdodo mo forget ge atso Ghana card elabe yekpo Ghana card ƒe ŋu va nye ƒe awua. Ghana Card wɔlawo, National Identification Authority tɔwo, woda woƒe dɔwɔnuwo ɖi etsɔ yi neva yi. Ta ewɔe be nationwide, vevietɔ le Kumasi nutoa me, dumevi yiwo ke ti kpɔ be yewoayi avae wɔ dumevi nyenye gbalẽ ya, ɖeko wova yi le tsitre ŋu ʋuu eza do wodzo gbɔ va aƒeme. Elabe National Identification Authority tɔwoa, wole strike eyi ke me nu ƒom kpli mi fia. Ɖee menye míawoe gblɔm dukɔ ya me be Ghana card a yi ko kpɔ ge míele daflatse. Ne wò kple srɔ̃wòe mlɔ anyi ɖe aba dzi, daflatse mi be yewoade yewo nɔewo gbɔ hã, ne Ghana card mele ŋutsua si oa, nyɔnua do jeans, ekɔ avɔ ble edzi eŋu be memɔ ɖe ge wòaka asi ye ŋu o. Me mía ŋutɔwoe nya yi wogblɔ le dukɔ ya mea? Ke ne wòanye be Ghana card ye nye míaƒe top priority, Ghana card ye wɔe be míegbɔgbɔm le dukɔ ya me nyuie ɖe, Etsã gbɔgbɔ me míasum o. Gake with the help of Ghana card, fifia míete gbɔgbɔm fũu. Mía gbɔgbɔm fũu, mía gbɔgbɔm fũua, ŋke ya wɔe be nu sia nu yi ke awɔe be Ghana card nano te anɔ anyi tegbetegbe, woanɔ wɔm ɖe ɖoɖo ŋu, woanɔ xɔm ɖe ɖoɖo ŋua, ŋke ya wɔe be mí made ga eme o. Ne wòanye be nuwo afɔ tsɔm nyuiɖe le dukɔ ya mea, ŋke ya wɔe be mí mate axe fe ne Ghana card wɔla o. Wòzu be woƒe gawo natsi mía ŋuti ʋu kekeke. Woɖoe be yewoawɔ dodo ɖe ablɔdzi, yewoada yewoƒe dɔwɔnuwo ɖi eƒe yi neva yia me. Gake míeɖo asi wo dzi be ao. Migbo dzi ɖi, milala vie. Fifia enough is enough. Wobe wu yewo, ta woda dɔwɔnuwo ɖi. Etsɔ me yiwo katã ke ɖe Ghana card wɔƒea, wova le tsitre nu ʋu dzo gbɔ. Me yiwo katã ke ɖe replacement wɔƒe, wova le tsitre nu ʋu dzo gbɔ. Me yiwo katã ke wò card kura, woɖo ŋkeke ne wo etsɔ be ne wova ne yewoa issue card ne woa, wova le tsitre nu ʋu dzo gbɔ. Evɔ míawoe be card ma ye míekpɔkpɔ gafia wo ŋu sia ŋu le dukɔ ya me. Míawoe be card ma ye nye míaƒe dzi yi ke le dɔme ne mí. Ta ne card ma meli o koa, mí menye Ghana vi o, míeku ku ge abe dukɔ ene. Gake card ma ye ma ame yiwo ke wɔma, mí mete míaxe fe ne wo o. Are we serious? Ye ko ne ɖo bia ge be da fla tse míele ŋutega tututu fia le dukɔ ya mea? Be nyee gbɔgblɔm be nye funi ya ye nye nya tsi zuɔ tsi. Ne funia meli o, nye meli o. Gake nenye be funia yim ɖe low battery-a, mazi ŋgui kaka wòayi ɖe low battery ahatsi. Evɔ nyee be fun ma, ne fun ma meli o ko nye menyo ne naneke o. Ye ko meɖokui nye bia ge be ɖe daflatse mededema? Daflatse biabia wònye bia mele be mededem hã. Ale yi ke mía prioritize Ghana card, míede asixɔxɔ ŋu, míexɔe de eme be nu nyui aɖee wònye. Yi míede asixɔxɔ ma ŋu ko zu be me yiwo ke nua wɔma, mí me fe xem ne wo o. Yi ta ye wɔe. Yi ta ye wɔe. Nu ya katã yi ke wɔe fia yi ke Ghana Card wɔlawo, National Identification Authority tɔwo, wo da woƒe dɔwɔnuwo ɖi fia dzo va yi le aƒe mea. Yi katã ɖi fia be ega, edɔe wo wum ye nana yi ɖe Ghana Card wɔƒea, na mli ganogo atsɔ te ɖe asi no kɔa, ke wo wɔe no kaba na trɔ dzo. Me yiwo ke le fli me, dziŋɔ madea, woakpɔtɔ no flia me. Eɖi fia be dɔe card wɔla yewo wum vava. Ye wɔe be woho va zã nua ɖum vivivo. Eta wogblɔna be ɖe eza medo ne woabu fɔ hakpala o. Ɣemaɣi ke Ghana card wɔlawo gaxɔ me gaxɔ mea míedo go gblɔe wòzu be nu yie be ɖe kevia mee nye miefe xem na wo o. Oh ŋkea wɔm miele paɖiwo. Ŋkea wɔm miele alea miatɔwo. Mie ŋgɔ yi ge dukɔ ya mefia tututua? Mie ŋgɔ yi ge le Ghana dukɔ ya mea? Mese ge ɖe afi ya, nyemayi ge fũ o, maƒu kaƒogbɔa nu. Paramount Chiefswo, Divisional Chiefwo kple Queen Motherwo, wobe ye fetu xe ge ne mi. Tɔgbuiwo, miete ge ɖe eme ŋdi ya, enya nyui aɖe va ne mi, miaƒe kokoa tse. Miegbɔna gbegbe ge. Enyae ɖe, leke nèsie? Edzi dzɔma? Alo èkpɔe be ŋugbedodoe ko nya? Producer, nade kaƒodzesia ɖi, na age ɖe eme. Ghana Card nya hã, eyi ke National Identification Authority tɔwo da woƒe dɔwɔnuwo ɖi fia. Amewo va tsi stranded, womekpɔ teƒe woaxɔ woƒe card o, womekpɔ teƒe woawɔ card alo. Na míaɖo dze, ŋdi ya, ele vevi ɖe. Kaƒodzesia ele TV-a dzi yɔm. Ŋdi ya ne mía aɖo dze, míakpɔ be nuke ya míawɔ ado dukɔa ya ɖe ŋgɔgbe hã. Elabe míaƒe nuwɔna geɖea, edukɔa ya tem ɖe to. Míaƒe nuwɔna geɖe egana dukɔ ya tem ɖe to. Ele vevie mízɔ ɖe ŋgɔ. Facebook tɔwo meda akpe be miawɔ ɖeka kple Avenɔ TV ŋdi ya. Ma atrɔ mano mia gbɔ yi ke mano miaƒe gbedeasi ɖeka eve aɖewo xɔm. Ekaƒogbɔe le ʋuʋu yɔm ŋdi ya mía aɖo dze faa. Ele vevie ɖe. Miaƒe dɔdeasi wònye be ne mikpɔ ɖe ko miagblɔe abe dumeviwo ene. Mohammed meda akpe ɖe wò gbedeasia ta be wò hã ne míakpɔm ŋdi ya le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Wò hã te ŋu aɖo wò gbedeasi ɖa kɔa mí exlẽ ge le ŋdi ya le wɔna dzi. Ta kaƒodzesia ye nye ma ele TV-a dzi 053 182 2023 053 182 053 812 2023. Nɔvi gbãtɔ, edzedzem ɖe ka dzi. Good morning. Ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Bagaku morning. Ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Bagaku ŋkɔ nye nye George Mɔyɔ tso Zozɛ Ketu nɔ. All right, yi dzi nam. Yi ma de Ghana kara me ɖi. Ghana kara le kpɔ be wome le radio. Gake yi wònye be akɔdagbalẽ ŋɔŋɔ ɖoɖi dzi ta yi ko woawo ŋu be ke nu le radio ne. Elabena nu mewɔe ɔ va gblɔ be womezã gakɔ wo registration o ta yi ta ko wova dze gɔme ɖo. Ta nyigba mekpɔ xevi dzodzo ko va lé de asi na mi. Ta nya ya mewu ŋku na ame. Enu yi akɔdada registration takoe. Registration takoe wova dze gɔme be yewo Ghana card wɔm ɖo. Ke nye mewu ŋku nam o. Ega dzi gã Ee, ke fifia, fonye, nenye be registration a akɔdada te wɔm ɖo ɖe, ke womaxe fe ne dɔwɔvi yiwo ke wɔm kple subɔɣi dzi awɔe ne wotsɔ akɔ na amewo tsɔ da akɔ le. Ega meli o, ega meli o, Ghana dua gba. Gake ŋkɔŋɔŋlɔ takoe. Yi ta ƒoƒoe nenema ɖo. Akpe. Meda akpe na wò hã ne ko Medo gbe na míaƒe TC. Medo gbe na míaƒe TC. Eɖem agba na. Alright. Eɖem agba na xo gbedonami tɔxɛ ma ŋdi ya. Maxo nɔvi ya le akpa ya. Good morning. Good morning, apranye pranye. Mefi mele si o woahiã dzi mi o gbegbe mele te ŋu. Wò ga mo ɖom la, akɔ ɖo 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 ofe vɔ ni. Le ke ya me agba. Mawu ta mili sesie mama. Akpe meda akpe ɖe miaƒe agbe ta ŋutia. Akpe. Mía tɔ ya ŋutɔŋutɔ nukokui ko dom wole na mi ɖe gbɔ mía fofo ba o mía be ne eva ya xe fe ne fia o. O egalia egalia ɖe asi dukɔ me katã le basa la mi Ghana ga ɖiɖi ale ka FIFA va dzi ɖum nenema. Asi Ghana ga ɖi gbɔ le anyigba mi Togo mi FIFA folili me dzi nenema dɔlɔ folili me dzi nenema. Pansɔ folili me Ghana ga dzi nenema. Wònye galia asi. O moganu mía gbɔm o la. Woe kaka hã ɖo de vɔe mi wo nya go zo ga yi ɖe gba me. Me gba mo tsɔ. Tafla tsi mi wo nya go yi ɖe gba me. Tafla tsi me nya be mi ke tsɔ fi ma ɖe ma te bu gbe a dumeviwo ƒe amegbetɔ ƒe dedienɔnɔ ŋuti o. Mi ke tsɔ fi ma ɖe me te amegbetɔ ƒe dedienɔnɔ ŋuti bubu go ta ɖe mo ga vɔ te te ma de gɔ ɖo gege ɖe gba me. Nɔ nu gba me. Akpe. Mada akpe na wò be wohã ko gbedasi be ŋdi ya. Maxo nɔvi ya le mia kpa dzi. Good morning. Ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Dzo le wò TV gbɔ nam sia. Good morning. Good morning. Fonye Wezo, ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Aha, ŋkɔ nye nya. Mali kpli o, yi dzi nam. Hello. Mali kpli o, meŋkɔ sem. Dzo le wò TV gbɔ. Good morning. Good morning. Oh, gake ɖoko wa ŋku pa be míatɔ NPP tɔwo wa na ŋkɔ anɔ nanɔ kumi wa alo. Nɔvi ke le ka dzi ko na yi dzi nam. Mɛ ŋkɔ nye Bright. All right. Ɖoko ana ŋkɔ wa ana ŋkɔ wa ada wa fɔ ko akɔ nu ko nya akɔ kɔkɔ wa do yi. In fact, ɛ ɛ ƒo ɖe mia mia gana tɔntɔ wa fa. Ta nu nu wɔmɔ ye ɖe nu nu buta la nyigba gbɛŋu keke wa wɔ ame ya nye be ame gbegbe tɔ kumi o. Ŋkeke be ne nyo na mi. Mada akpe be wo hã ne ko osusu bi ŋdi ya. Good morning, ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Nɔvi ya le ka dzi, good morning. Susu nye be ɖe ŋma wɔm wole míable ŋu ko wole. Ne míaƒe fiawo. Tɔ afɔ godziri godziri megado ŋgɔ ne ʋua ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Ah, meyɔyɔm tso abe vi ŋkɔ ye nye Lipitipu dze numegba dɔme. Alright, yi dzi nam, evɔ ge ɖe me. Koko va míawɔ ame abe ɖevi si míenye le dukɔ me ene. Ale be wova tso kpe ɖo dzo dzi. Mali kpli o, wotso kpe ɖo dzo dzi. Evɔ míawo hã míetsitsi nu. Beblewo míable ma míetsitsi me. Meda akpe, Maho nɔvi ya, good morning. Ɖo dzo dzi xoxo ko be nuɖuɖue nuɖuɖue ko kaka ga ne ya ƒoƒom. Ye be nuɖuɖua kpɔ, ele be woana trɔ susu. Ta leo míatrɔ mee. Wo yati wo yati ɖe, míesi. Mía mía asibide asibide koe. Ne asibide yi kɔ. Ne ti ke nɔge míele ko míekpɔ be akpe. Nɔvi aɖe ƒe susue ma, nye menye leke o hã nekpɔe o. Dr. Mamadou Bawumia ƒe allowance nana efia Paramount Chiefs wo, Divisional Chiefs wo hekpe ɖe Queen Motherwo ŋu leke nekpɔe. National Identification Authority, Ghana Card wɔlawo, woyi ɖe strike. Etsɔ ame akpe akpewo yia womete nɔ wɔ card o. Good morning, ŋkɔ kple fi ne wɔtsoe. Ma ŋui ke dzɔe nye be ega meli o. Woa ŋugbe dom kple ganya ne ye kɔ ma. Tɔ wo ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Hello. Hello, mabade. Ee. Mayɔyɔm tso avevi ŋkɔ nye nye likpitiku dze ŋumekpla dɔmo. All right. Ne míable mía esugbɔ. Ke ŋki nèkpɔ be míawɔ tso eŋuti abe du ene yi ke míayi ɖe ŋgɔgbe. Alright, mixo nɔvi ya nam le nuɖusi kpa dzi nye kple míaɖo dze. Good morning. Hello. Yeah, good morning. Woezɔ. Yeah, morning. Morning. Woezɔ. Kogbe dzi nam sia. Eti maku ŋkɔ nye Pat. Maku ma yɔn to gbenu. Yo, leke nye denu ŋdzi ya, mili sesĩe ya. Eti. Akpe na Mawu, yi dzi nam. Maku ma dze ma bia be ɖe. Dɔkta Bawumia ɖe, Bawumia, Bawumia ɖe ɖo dzi be yeawu mia ɖo le ko dzi be yeawɔ mi ya. Ao, medzi be yeawu ma ɖe ko. Susu ka te nèbiabia biam? Eh, parce que mía gbɔ, mía, mía amewo katã le dua me ɖe, ne menye nuɖuɖu be mi le afi nɔ kɔ dam alo menye gakpo be mi le afi, ne mía, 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 mía ya du me, gbɔmɔ ma ku na mía nɔ kɔ dam ne, ega me da ɖe xege ne mía. Mía, mía dukɔ me viwo mi veve ɖu me, mate dzi ɖe nenema o ɖe. Akpe. Mada akpe na wò. Míada bɔ hã ne kpɔ susu vɛ le ŋdi ya. Maxɔ nɔvi bubu. Good morning. Hello, good morning. Morning, yi leke ye ŋua tea? Mawu ta, danye woezɔ, ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Ah, me yɔyɔm tso KJB, woyɔnam be Yonam. Yo, leke nye KJB ŋutɔ me ŋdi ya? Eo, KJB fɔ nyuie. Akpe, yi dzi nam. Meɖe kuku ke medzi be magblɔe nye be Dɔkta Bawumiae nye míaƒe dukplɔla ƒe aɖaŋuɖola gã. Yeɖona ƒe kpeɖeŋutɔ. Aha, yeɖona aɖaŋu alo ye nye ƒe kpeɖeŋutɔ hafi nu sia nu ko wòawɔ te wɔnɛ. Ye fifia ame ma gblɔ ne fiahawo be netso efia netso hafi ne ye wòado gbe na yi. Mise nya ma be ne megblɔ ne fia be netso hafi wòado gbe nɛ. Ke nu kae wòte ŋu wɔ ku ɖe eŋu hafi yaya ye yi ke nye eƒe aɖaŋuɖola alo eƒe kpeɖeŋutɔ nane gbɔgblɔ ŋgba be yefe xe ge ne efiawo nenye be yete ŋu va. Yi ke Ghana card tɔwo yiwo ke ana hafi wòate ŋu va, mete ŋu kpɔ ga ma be yeakɔkɔ xe yeakɔ ne Ghana card tɔwo ne wowɔ Ghana card a ne yeate ŋu ava o. Nyateƒe kae le yiƒe nya ya me? Nyateƒe kae le yiƒe nya ya me ta ɖe? Womegatrɔ asi ŋkume na mí ɖe. Nyɔnu tome ƒom na mí o. Ne na agbeli ɖu aɖe me ko ƒu gbe yi te kɔ ge no ɖe, megakɔ agbeli ƒu gbe o. Eya ne ka asi wogbɔ fi nakɔ gbelia ƒu gbe ta woƒe nya ma wole paki ɖe ko kotoku me loo akpe. Mother Akpe, mía dada ya yɔ fi, it's a very debatable concern. Nya yi ke wa aƒo nu tso ŋuti. Good morning, nɔvi ava ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Sista Tsotso ya le ka dzi tso aƒe me. Yo, Sista Tsotso mreku lé mɔ ne TV ya nam si alo dzo le gbɔ. Medzo kura. Alright, mi ɖo dze. Edze yi medzi be maɖo kple wòe nye be ɖe. Dɔkta Bawo mía be yeana le. Yeah. Meli kpli o. Sista Tsotso. Hello. Hello. Good morning. Fonya wezo ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Ŋkɔ nye Ismail Kpɔdze, me yɔm tso Kpoglo. Leke nye Kpoglo ŋutɔ me dzi ya? Oh, mi fɔ nyuie. Akpe ge ɖe me nam faa. Yo. Paleku le antibitɔ ma kpadze la. Nuƒe la le susu ma be xɔ da ne alo yo dzi. Wogbe dzi nam. NPP tɔwo ŋka. Ebe de. Nuƒe la le susu ma be yewo akpe ma yewo xɔ ge. Ah, le nye nye ɖeka dze ma. Notsu ɖa le susu ma be ƒe ya me yewo xɔ ge. Eh, nuƒe la le susu ma kple womegawɔ ɖoɖo be eƒe ma yewo na be xɔ ge le ƒe ya me. Alright, meda akpe. Le gbɔnye me. Meda akpe bo hã ne ko susu vɛ. Nɔvi aɖe ƒe susu enye ma woama se nya ɖe tso gbɔwò. Leke nèkpɔe be míawɔe? Wòanyo. Good morning. Good morning. Meƒi mele siwo dzi me o gbegbem. Yo, akpe mɔ ne yra mi. Wòayra wò hã. Nyateƒe, ŋkɔe nye Kwame. Tso Nsawo. Yo, idzi nam. Akpe. Metso be mía fofo ke nye mía nɔvi Bawumia. Gbɔgblɔ na mía tɔgbewo ke nye dukplɔ efiahawo be ne wokpe le ŋuti va yeawoa xe fe nua. Medze ma bia Bawumia be tso blema blema kɔnuŋkume ko esia kpɔkplɔm ɖe awu nene ƒe wɔnamu wòkpɔkpɔ. Hafi ya be ya mayɔ efiawo gbɔgblɔ na wo be. Ne ete ŋu wokpe ŋu ete ŋu va xe fe nɔ. Ele me no ele me be ate ŋu agblɔe enya wònye wògblɔ gake ne mía tɔgbuiwo efiawo kpɔ be enyo ne yewoɔ nu yi ke dzɔdzɔm le dukɔ ma fia wo kpɔkpɔm hɔn eka woada asi ɖe edzi be yewoawu campaign na Bawumia ne wòakpɔ nu dzi ne wòava ne wòava vɔ efemafema xe mava dzi o. Gɔmedzedzea eɖeka va ɖe kɔkɔ gake gbɔfia ɖo ga etɔtɔ ge. Gake ɖe fonye mabiɔ biabia ya he. Mekpɔe be nenye be ale yi ke the Vice President Doctor Mamadou Bawumia gblɔm fia be ne yeva yeano fe xem ne Paramount Chiefwo, Divisional Chiefswo kple Queen Motherswo kple susu be woakɔ nu woƒe nutowo dom ɖe ŋgɔe hene dukɔ ƒe ŋgɔgbe yia, mekpɔe be approach ma ade mía dzi le go aɖe me ewɔ ge be ŋgɔgbe yi dɔwo natsɔ fɔa. Akpe me wòdze be agblɔ nya ma nenema o. Ye wòdze be agblɔ ne dua be o va ne vaa nu yi bia wɔe mi. Egagblɔ be exe fe na wɔwu. Ekpɔe. Fia mi le fifi le dukɔa mi le fifi ɖe afia dɔ ɖeke me do mía sɔlɔ vi mi wɔm o. Edɔ ɖeke me fia sɔlɔ vi mi wɔm o lo. Okay. Megblɔ me meku ne ƒe susu me akpɔ vi wo ya va xe fe na fia wo. Ne sɔlɔ me sɔlɔ vi wɔ akɔdaga. Edakpe. Na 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 li mi wɔ mi wɔ ga menya be ne metɔ wɔ go kɔ megaƒo ŋutsu. All right. Ye fiawo efiawo hã dze bɔ kpoŋ ma. Ne va ne va kple nya ma wogblɔ be ao dumeviwo ƒe tɔ hiã. Wonye sɔvia ne yewo meda akpe na mi. Meda akpe be wò hã nèko numeɖeɖe vɛ. Wò hã àte ŋu aɖe wò susu agblɔ mase ŋdia le wɔna dzi. Mixo nɔvi ya nam le nuɖusi kpa dzi. Good morning. Hey, good morning. Ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Meɖe ku ŋkɔ nye Nicodemus Adise meyɔm tso Aflawo Makave Junction. Eo, yi dzi nam, Nico. Yo, akpe kaka miawoe dɔ ŋu ha ɔdugbe ame sia ame afima. Ɛɛ, míaƒe ɛɛ dukplɔla kpeɖeŋutɔ Dr. Mahamudu Bawumia ɛɛ ega ega do ɖe du dzie ma. Edo edo ŋugbe gbogbo ɖe va yi. Mekpɔ wui o. Eya ʋua bank account na ame sia ame le dukɔa me. Ebe dukɔ ɖeke ma a ɛ ɛ aƒe ɖeke ma nɔ Ghana ya le yeƒe dukpɔkpɔ ma ɖi gaze menɔ aƒea me o. Mewui o. Ebia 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 xɔ moto le motokplɔ si akɔ ʋua ɖɔli no. Mekpɔ wui o. Ebia wɔ yeado keteke moto ya me le Accra. Mekpɔ wui o. Fifia ega ega ŋgbe bubu do ne fiɔ ha. O le leke nye ebe nya ko ha e le alo ne nya do ne mia ɖo kpɔ ase be ɖevi me enu nya moa ta fla lo. Ta enya me katã ɖi akɔ da gbɔ bebe koe. Enya me nya ɖeke me le esi o. Nu yi ke ŋutsu ya wɔ enye be ka eɖe kle eƒe aƒe kɔ xe ʋe le e míaƒe dukplɔla Nana ƒe aƒe me. Fifia eʋe va le eƒe aƒe me fifia edzi wòaha atike bubu ava xe kpɔ ye be wɔm wole. Enye katã le tsia egbee hekɔ de ma e mía mía president dzi. Ta president xɔ zia wɔ. Fifia eva ɖo eva ɖo ŋutɔ etɔ dzi wɔ. Fika wòga ke kpɔ axe ʋe ye wɔm wole. Akpe na mi. Akpe na wò hã, mía fofo be ne ege ɖe eme. Mía fofo ya do ʋegbe gã ɖe wobe Mamadou ɖeke le eƒe aƒe me kɔ ƒe ekɔ xe ʋe le Nana Ɖo ƒe aƒe me. Fifia eʋe va le Mamadou ŋutɔ ƒe aƒe me. Meva nya xexem o. Ʋegbe gã ɖee ma. Maxo nɔvi ya le mia kpa dzi le afii. Good morning. Na kpla ye ƒe anyi. Metɔ. Mama Kristo ye gatrɔ gbɔ. All right. Ɖe ne be ne woxo ga wokɔ dze dua me ɖɔ menyo hã. Ee, biabia wònye bia mele. Ee, enyo, gake womewɔ go womesɔ ge na mi o. Ekpo ŋugbe wodo na tsitsiawo kple nursewo kple mía ame ɖekɛɖekɛ aɖewo. Egbea tsitsiawo ma dɔwo ŋu da ɖi gbesiagbe strike yim. Míadzo ya tsi kpɔ do mía. Nursewo ma dɔnɔwo ma tsi anyi, amewo kukum. Se wobo yi strike, dɔnɔwo na ku. Nuɖuɖu meli o so ne míedze dɔ hã míegakpɔ ga hã míayi ɖe kɔ ne míeyi kɔdzi hã mía amewo kpɔ be nu kɔdzi o. Ekpɔe ŋugbe ya ke fofowo do mewɔe o. Ye ya yi hã do vɔ ya do ɖe hã wogblɔ be xema adzo ke fefe. Ke ne fifia tɔgbuiwo tafla tse mía fofowo ke nye mía takpɔla le du me. Wonɔ xe yiwo katã kpɔm kɔ aɖee. Menya be ɖewohĩ ŋugbe me wòva do na fia aɖewo ye fia aɖewo gblɔ be ye dze aɖu ge. Tafla tse menya be fia mɔ ɖeko woflui. Le eme wonya be medze aɖu ge o. Wonya be yewomeda ge nɛ o. Ne ye ŋutɔ ŋku kpɔ ŋkua nu si dzidzime kpɔ ŋkua nu si ye wòkpo nana de dzesi ele be wòanya be fia woma akɔ da ge na ye o. Womeda ge hã nɛ gba yi da ge nɛ o. Ne wodee nɛ hã medze aɖu ge o. Ye ta ɖe. Me sia me ne lé dzi ɖe ƒo. Me yo Ghana card ya ko be míe zazã ge. Asia ko ada kɔe. Ghana card ye ma amewo ma de dɔwɔnu ɖi. Ne ga ya le bawo mía si, míawo fo bawo mía sia, ɖe wotso ga ya na amewo woŋlɔ woŋlɔ ŋkɔ na ameawoe. Amewo ɖo ʋu tso didiƒe, kpuiƒe eva be yewoava ŋlɔ ŋkɔ, yewoava wɔ Ghana card. Womekpɔ wo gavu ɖo gazo. Ne ga ya li ke wògbɔ azazã ge ɖe Ghana dukɔ ma, si wòle be míaze gɔme sue. Ne ŋku ŋuɔ ge ɖe menye fi mekpɔnɛ lea, fonye. Ŋku yi ke ŋuɔ ge menye fi mekpɔnɛ lea, míewo kpɔm, wogba ame yi ge akpe. Akpe, maɖe ƒe enutsotso yi ke wòna tso eŋuti ye ma. Nyemenye leke o hã nèkpɔe o. Good morning, ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Meyɔm tso Adina, ŋkɔnye nye Gift. Eyɔyɔm tso Adina. Ee, Adina. Ok, Gift, leke nye Adina ŋdi ya? Ah, míefɔ lo. Akpe, yi dzi nam. Ah, medzi be mabia be ɖe. Ke fifia ba wò mía ɖe enu ye dzɔdzɔm fia ŋutɔ le kpɔm wogadã ɖe nuwo dzi aleke hafi wògale ŋgbɔ mo dom ɖe. Ke leke wòwɔ gati akpɔ gati anɔ ekpɔkpɔ ne esiawo hã. Ebe ne eva yi míaƒe dzɔdzɔmenuwo zã ge, nu yiwo ke Mawu yra kpli mí ko ye wozã ge atsɔ atu dua li. Efia be wowɔe ne wòle president yome ɖe, ɖe mete ŋui ne wòawɔe oa? Hafi wògbɔna president la gbɔ hafi ava wɔe na mí. Mada akpe na wò, Gifty, be wò hã nèkɔ wò biabia kɔ vɛ. Ŋdi ya, maxɔ nɔvi ya. Good morning. Ate ŋu ayɔ ade ŋu dzeɖoɖoa me. Good morning. Ŋkɔ kple afi ne míayɔm tso. Hello. Meli kpli o. Ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Kpleku enye gatrɔ gbɔ nye George gatrɔ gbɔ. Alright. Nane dzi kuma magaɖo ŋkume be ɖi. Mi le dukɔ ya me ba wo miagblɔ na mi be 1 million per constituency nyi ma ɖi exi na mia ye mi wɔ kɔnta bo kaka ƒe nyi mɔ la ke menye gavi kpɔ ge miaƒe district wo municipal wo ɖi va se ɖe fifia ɖi ega ma ɖe wɔ kɔnta na mia. Nya yi koe nya menye ge kɔkɔ ne fiɔ yi te fi wòkpɔ ge le eme hiã la be ege do ŋku wole gake ɖe wodo ŋugbe ɖe na mi kpɔ be ɖe 1 million per constituency be eva na mia. Ayo, ele dzro gbɔ. Alright, meda akpe ɖe wò hã wò biabia ta be nèkɔe vɛ ŋdi ya. Nu yi ke ko nye edzitsinya nu efu ɖem na wò kɔ tso dukɔ ya ŋu be ne bia dukɔ ya nayi ŋgɔ ya kɔa, emɔ ɖeɖe li faa. Good morning, ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Hello, ko ŋkɔ nye Fodze Dɔme le yɔyɔ tso xɔxɔe. Yo, akpe. Yi dzi nam. Akpe ŋkɔ. Metɔ. Mede ma bia be ɖe. Akpa. Na ve ɖa ɖo bibia kasi nu wa kpɔe le. Ale ko fi ko mi le ba mi va do ŋugbe na amewo gbogbogbogbogbogbo zã mete ŋu aɖeke tso ŋu o. Ba miawo ɖe teacherwo ƒe gadzi be yeana wo laptop teacher ɖe sia ɖe. Teacher la wote ŋu kpɔ laptop a laptop yi ke teacher ɖewo kpɔ tse ɖe ele dɔ wɔa. Hafi ba miagava le ŋugbe do na fiawo be kple queen mother wo be ye ne yi va zi dzi la yeana wo ga ne woakɔ nɔ woƒe dume dzraɖoa. Aplaniplani ba mia megana wòanɔ mía ble o. Ba mia ɖe megana wòanɔ mía ble le Ghana o. Menye ɖevi tukui ame ɖeke ganye o. Ba mia ni va ble yiƒe ƒometɔwo dzaa ko. Meganɔ Ghanatɔwo ble o kple Akufo-Addo nu ki sinu wowɔ kple mí. Fi wokɔ mí ɖo kaka ɖi va ɖo gaƒoƒo ki ɖe me ɖe mía bete mí le nu kpɔ fifiɛ. Mí le nu kpɔ. No ɖoe paa wole ɖo ya. Woƒe susu nye be yewo gale this 2024 election fi gbe. Mí le klalo paa mí le wo dzɔ. No va no gava va fi. Eya tse ne mí kpɔe ɖa. Akpe prani prani. Akpe nɔ ne mekpɔ nu siwo gbegbe Mawu wɔ. Afi si menɔ tsã kple afi si meva ɖo. Good morning, nɔvi ya va ŋkɔ míayɔm tsoe. Oh, kple afi ne míayɔm tsoe. Ate ŋu a ya mankɔ ɔsɛm ko gbe dzi nam. Ya, ŋkɔe nye Ruben yɔyɔm tso Keta. Ruben yɔyɔm tso afi ka? Keta. Yo, akpe. Meka dzi be Ketatɔwo mi li sesĩe dzi ya. Akpe yi dzi nam fonye. Biabia ko mabia be ne ene dɔ mɔ mewo, ene dɔ mɔ mewo, ye katã wo kpo me, ye wo dze agbɔ kpo nane woku kɔ, eku ekɔ eʋua me ewo, eva xe ʋewo le míaƒe mɔwo dzi. Ke hã na ne game ɖeka. Ne wòɖu heyi kpɔtɔ, ya va kɔ ʋu ɖeka kɔ ɖe emɔ ɖe dzi. Wo ŋutɔ ne ŋutɔ tse nye na wu. Ta ba mía ne dza dzi dɔ ne yitɔwo enyo wo be wɔnu ŋgbe ɖo ya ne gasia. Esia akpe. Meda akpe. Sɔhɛawo ƒe vevesesee ma wobe anyo be dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ wòane dɔwɔɖui yewo sɔhɛawo. Enyo be wòanɔ ŋugbe dom be yeanɔ allowance kɔm ne efiahawo. Good morning. Ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Good morning. Ŋkɔnye nye Mashi Courage. Menɔ nu ƒom tso Kpando Tɔkɔ. Yo, Kpandotɔ mili sesĩe dzia? Ee, mili. Akpe, mreku ge ɖe me nam. Eh, meɖe ku ɖe. Eyi ke dzɔdzɔm ɖe. Ekpɔ ɖeko le abe manifesto yi ke wona Mahama hã na eye wògbɔgblɔm be yeana mí míawo katã míawo katã míakpɔ dzidzɔ be yeawɔ 24 service economic. Gblɔ na enyaselawo katã woƒe dzi nefa. 24 hour economy, yeah. Mahama egblɔe. Yeah. Eh, nya yi ke Ŋutsu ma gblɔe be, Nya, nya toɖolawo kple nyaselawo katã, meɖe kuku na ame sia ame ƒe dzi nefa. Èkpɔea, 24 hours economic eye wògblɔea, edo dzidzɔ na mí. Eyi ke eh, mía fofo alo mía kplɔla evelia yi ke nye Baomia, eyi ke yi hã gblɔa, èkpɔea, susu mele eƒe nya me o. Ne le ame aɖe blem gbe sia gbea, ne nya gblɔ beble ko, ame sia ame nya be nya ya gblɔm mele la, ɖewo mía blem. Ta eye wògblɔe ko la, ame sia ame nya be amea ɖewo le mía blem. Ega meli o. Dukɔa me ga mele dukɔa me o. Hafi wòkɔ nya ma do ɖa ko ame sia ame nya be beblee. Le ame sia ame ƒe dzi nefa be nya yi katã gblɔm wòle la, mete naneke wɔwɔ ge o. Gake nenye be amea ɖe susu dui zi ɖeka, akpɔ be nu nyui wɔlawo ta metsia ba me o. Ta ne amea ɖe susu dui zi ɖeka ko la, ne susu le nya me ko, ame sia ame xɔ ga de eme zi ɖeka. Eyi ke Mahama gblɔ be 24 hour economic la, ame sia ame xɔe de eme be nyateƒe agatrɔ nu. Yi hã fifia wòka kpe duu menya nya ka wòagblɔ eye wòata ahe amewo ƒe susu akɔ va eɖokui gbɔ. Ye wòdo ya ɖa. Ta eya enya ko do ɖa. Gake míawo katã míese gɔme be esiawo koe le dukɔa me. Wɔametɔwo hã li ɖe, wonya wo le woƒe wɔamedɔwo me ɖe, alo meda alakpa? Ta eƒe nya yi ke wògblɔa menye nya aɖeke o, menye me, me, meɖe ku na nyaselawo kple nukpɔlawo be ame sia ame dzi nedze wo dɔme be enya ko wònye wògblɔ. Gake míawo nukpɔla kple nyaselawo míenyae be mía blem wole. Akpe. Mada akpe na wò, mía fo kpandotɔa be wò hã nèko susu vɛ. Ŋdi ya. Maxo nɔvi ya, good morning. Good morning. Ake agbeŋu akea. Mawu ta, ŋkɔ kple afi ɖe mía yɔm tsoe. Woyɔnam be Innocent Dzakpasu, meyɔyɔm tso Accra alo Edwin. Yo, ge ɖe eme nam, fonye yi nɔ. Eee, tsitsiawo gblɔna nya ɖe be xoxoa ŋue wogbea yeyea ɖo. Ne mabia ɖe, mate ŋu abia ɖe. Le Volta region godo fia ɖe, ee, dam nenie wo eɖe na mi? Le miaƒe, wobe one district, one dam. Dam nenie le Volta ne mi godo? Hafi ye Bawumia nagava nɔ nya ya gblɔm ne mi fia, ke mía especially mía Voltatɔwo ɖe míaƒe ŋkume, míaƒe susu me mavu oa? O, nɔvinyewo, mina míatrɔ susu. Akpe na mi, miawoe dɔ wɔm hã. Akpe na wò hã, fonye, be nèko gbedeasi vɛ dzia. Vɔ míaƒe nya wògblɔ ya Ghana katã ko wògblɔe na fiaha yiwo katã yi ke le dukɔ me. Menye Volta ɖeɖe koe. Good morning, ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Ah, morning. Madam Ku. Nye ŋkɔ nye Spana, me ŋu ƒo tso katã ʋui. All right. Meɖe kuku ɖe ba wɔ míaƒe nye gba medo gbe na nukpɔlawo katã ŋdi ya. Gba ba wɔ míaƒe nye gbɔ mo le be ane ga efia wɔ ya ŋgbe ko nye dom wòle. Eye wòbe yeatu nuka ho tafanugu yeatu dam ɖiɖi etui ya. Hello. Meli kple o yi dzi nam. Etu dama ɖe akpa godzi. Ega me wògakɔ na si ne kpokpo dama gbɔ gawo katã va tu ŋutsu. Fia fi zã dzi dzasa gã ŋgbe bubu dom. Ala ko dodokpɔ la wo dom kpa na mu ʋu va yia. Mamlɛtɔ wɔ va sia nɔ tso nɔ do gbe ɖa ya. Mo ga ma kpɔ dze va xe ɖeviwo la. Mesia ɖe tsi mesia nu nyam da ɖe. Mo ga va ble mi o. Alright. Akpe míabe le dɔ míabe le dɔ dzi. Akpe na wò hã be nèkɔ wò susu vɛ ŋdi ya. Nɔvi bubu hã ate ŋu ayɔ mía aɖo dze faa. Good morning. Ekaƒogbɔ le ʋuʋu ate ŋu ayɔ. Ta menɔ biabiam be lé ŋku ɔbe nɔvi aɖe dze ɖe ka dzi. Woe zɔ ŋkɔ kple afi ne míayɔm tso. Mana kuma ya kutu su. Mele kuku tsatre na nyui ɖe sia. Wò line na break m. Nɛbe. Ate adzo le wò TV a gbɔa? Gadzo. Alright. Mi ƒo nu. Ah, bebe dake me di nye nu ma bie nye bi. Ke bawo me ma le enya ma gblɔ ne míɔ eƒe dukɔwo. Ke be biase nu ka nke woƒe ame sise ke va ke ne Nana Addo Dankwa Akufo-Addo va. Nu ka nke wote va wɔ hena edua ƒe ŋgɔyiyi. Le fifia fifia ne va míɔ kɔwo nutome dze petrol ke dzra mɔ le gbã va yɛ fifia petrol asɔ 7 gallons kple gata mele kadzi nke nu yɛ le Ghana. Eta le dzimagbe na míɔ eduwo katã bena enya ko gblɔm wole gake ne sɔ le gbe me nya ko gblɔm wole eta ame sia ame lé dzi ɖe ƒo be ne woɖo dzi wohã nya nyuie wɔ ge ye wohã nya me ada akɔ na eta megasɔ ɖe ʋame ta ne lé dzi ɖe ƒo be gbegbe nye gbegbe wohã nya me wɔ ge na akpe. Mada akpe na wò fonye be wò hã nèkɔ wò susu vɛ dzi ya. Emɔ ɖeɖe li be nàɖe wò susu agblɔ abe dumevi ene. Míakpɔ be leke míawɔe ne dukɔ ya ƒe ŋgɔgbeyiyi hã. Eta wòle vevie be nàge ɖe kaƒogboa me. Nɔvi ya va, good morning. Yeah, good morning. Ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Ŋkɔe nye Yao. Meyɔ tso Atukɔƒe. Eyɔm tso afi ka? Laplawo. Atukɔƒe Laplawo. Ok, yi dzi nam. Mele ku míawo fugbawo míaƒe ka no míable le dua me. Míawo ɖevi ko mi nye gake míawo mi kpɔ mi ŋuti. Ee, ne tɔ te yiƒe ŋmɔ tso blema ke womeka afɔ na fiawo gake nuwo yina nyuie. Edze agbɔ kpɔe ɖokui dzi ɖe. Ɔne gbɔdzi ɖokui lo. Akpe be wo hã nèkɔ susu vɛ dzi ya atukɔƒe ŋutsua. Wo ate ŋu ayɔ mase nya ɖe tso gbɔ. Good morning. Morning. Tɔda loko mi le dzia? Mili sesĩ ɖe ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Ah, me ɖe kɔ nye ƒe ŋkɔ nye Azuma Mawu nyɔ me le Tsɔkedzevi. Me ɖe kuku míaƒe dukplɔla ke wòdzra etɔ ƒe aƒe le yovode be yeakɔ va wɔ politics be yeakɔ dzra Ghana ɖo. Wòdze wòva wo du dzi aɖe. Medo tso ga be ga kɔntena gbogbo wo etsi lé wo wobu wòkɔ ga kɔ va xɔ aƒe le yovode wògblẽ Ghana da ɖe anyia. Fifi la kura gali ke wodzrana 20 pesewas a eye to 2 cedi le Ghana fifi la ye. Ta bawo míaƒe nya ma gblɔm wole vevia dɔkɔdza gama dzra mi kura kpɔtɔkpɔtɔa woadzra Ghana na yevuwo kura woava nya mi le dukɔa me. Ta woƒe nya ma madze dzi o. Mada akpe nɔvi aɖe ƒe susui nye ɔ be me ɖeka ɖe ʋeʋleme ka godo ma axɔe ko ma atu eka ƒogboa. Good morning. Good morning. Ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe. Tafati enye kutumu kadisenga Togo. All right. Mede medi be nawɔ nane nam maba ha vi ɖe. Mede kuku ɖe medi be ne ata wɔ research ma ne ma be efia me nenie chief nenie kple commander nenie le Ghana katã. Eye wobe yaxe fɔ na míanya amewo ƒe gbɔsɔsɔ ƒe ga wobe yaxe no. So míate ŋu analyse nyuie be ɖe ate ŋui ha elabe mi Volta region ɖe paramount chief adzi míanya xexlẽme ke ɖe hafi region ma ya de katã kpɔ be ɖe enyia gbɔ mía fofo ne mía ɖe emi wata wɔ alo mata wɔ ha yebe fi ko ma ɖe no akpe na o. Mada akpe on this note ma ɖɔ si kaƒogboa dzi le yi nyuitɔ mea míegagbɔna kaƒogboa ƒu ge medo da flatse be nyemeganɔ vi aɖeke xɔ go. Nenye be neva Ghana katã godoa efiawo sugbɔ ale gbegbe nenema ke nyɔnufiawo hã sugbɔ gake efia ɖewo lia womedo yi ɖe mu na wo. Nu yi medzi be magblɔ nye be they are not gazetted. Ta nenye be wome gazette woa wo ŋkɔ mele National House of Chiefs o. Ne wo gazette wo efia be wo ŋkɔ dze le afi ma be enye fia le afii alo enye fia alo enye nyɔnufia. Ta ame yiwo ke nenye be mɔnukpɔkpɔ va ga miexɔxɔ ga míawo fia yiwo ke wòle agbalẽ dzi be nyateƒe efiae nenye vava. Wò ŋkɔ ele agbalẽa me be wo gazette woa memewoe enua xɔ ge. Menye be wo ŋutɔ nànɔ kɔna ɖeke me ava yi do fɔkpa atso kete. Alɔ̃ da ɖe abɔ ko abe nye fia, menye fia mu ƒe nya gblɔm wole o. Ta efiawoe wosugbɔ le dukɔ me baa, gake menye wo dometɔ geɖee wo gazette o. Mía dada aɖe nɔ biabiam be, Ɣemaɣi yi ke dukplɔla Nana Addo recently ko ŋue adzɔ wòbe fiawo no tso hafi woado gbe na ye. Bubuɖeɖe le fiawo dzi ƒe nɔnɔme ma yi ke dukplɔla ɖe fia ɖi. Enya kee bao míanya egblɔ tso ŋuti. Megblɔ nya aɖeke tso eŋuti o. Hafi eva gbɔgblɔm fia be efiahawo no ka ɖe ye dzi eye ke ne woda akɔ ne ye va xo zia, yeganɔ allowance kɔm na woa, maɖe biabia ma biam. Biabia nyui ɖe wònye mía dada ya ebia. Maɖe hã nɔ biabiam be ŋugbe yiwo katã yi ke ko NPP dziɖuɖua do yi ke Ɖɔkta Mahamadou Bawumia ele eme, One District One Factory, One Village One Dam, Maɖe bia be ne eva Volta Region ɖe, míaƒe damawo ɖe míekpɔea? Medzi be maɖo biabia ma, matsi atre ɖe dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ, Ɖɔkta Bawumia ƒe afɔdome maɖo biabia ma ŋu be, ne hoʋu ŋdi edze míaƒe mɔwo dzia, àkpɔe be damawo li pɛpɛpɛ. Ne hoʋu dze míaƒe mɔdodowoe dzi kɔa, edamawo kpɔ ge ko. Etsi le eme hã, míezazãm ɣesiaɣi. Ta le akpa ma mea, míeda akpe ne dziɖuɖui le zi dzi fia be One Village One Dam-e woɖi ɖe míaƒe mɔdodowo dzi yi ke etsi le eme míezazãm. Wɔnae nye agbe ŋdi yɔ ŋkui ɖe ko be Sedem, Timothy Hamilton, Apranye pranye, meƒim le esi o, woahiã dzimee o gbɔgbɔ. Mada akpe ne Edipsey Enterprise, Provision Shop woe kɔa, woame eve koe le xexeame godoo. Gbãtɔe nye Edipsey hekpe ɖe ekpɔdomitɔ susɔewo ŋuti. Gake nyemadzi be nàyi ɖe ekpɔdomitɔwo gbɔ o. Tadzagba nàva mía gbɔ le Edipsey Enterprise. Míele Akatsi anyi dzi me, te ɖe Zoom Lion Ghana ƒe dɔwɔƒea ŋuti. Ne eva afima koa, míakpɔ ge. Ne viwò dzo yina ɖe suku fia, ɖevia ɖewo ke mɔ le aƒeme fifi le wo suku to ge next month. Wo dzodzo ge ayi ɖe suku. Dze agbã nàva ƒlo provisions siwo ne ɖevia le Edipsey gbɔ yi ke wòaɖe dzi no wòtsɔ kpuie na atsɔ adzoe. Ele vevi ɖe. Meda akpe na Face the Future with Hope tɔ, xɔmenuzaza, fridge, refrigerator, microwave, air condition, curtain bar kple nɔviawo katã, gas cooker, burner, Nusianu, wole Face the Future tɔwo gbɔ. Woawo hã ate ŋu age ɖe wo dzi. Míele akatsi. Míaƒe shɔpaa woame etɔ̃e. Ɖeka le akatsitsi gã me, míeʋunɛ asigbewo. Woame eve le egɛʋuɖoƒe yi ke ɖeka dze ŋgɔ de dzodzeʋuɖoƒea, ɖeka hã dze ŋgɔ gɛʋuɖoƒea tututu. Àte ŋu akpɔ míaƒe kaƒodzesi yiwo katã yi ke nènɔ kpɔkpɔm le TV-a dzi ayɔ ne eva mía nua dzi ɖe ge no. TV ye nèbe yeaƒle o, ele mía gbɔ míedzi ɖe ge no hotsɔ kpuie. Ɖekakpuie xɔmee wokpɔna nɛ, ta ele vevie. Dze agbagba nàdzra wò xɔme ɖo. Miɖe mɔ nam be ma atrɔ to me, nenye be meva ɖee. Nye dɔwɔhati Manuel ku ɖeka kple Vimboy Devotion wo aƒea me nɔ ge. Míayi ɖe agbe ŋdi wɔna dzi na mi. Megbɔna fifi lae. So, nɔvi, mienye be agayi ɖe ge ava yi ƒle agba ƒe nya aɖeke megali fia o. Akpe ko míada na Edipsey Enterprise. Fiasee nye drinya ya. Nuka dzi ge nèle me kpɔ wu? Enu vovovowo abe aha votavotawo, enuɖami vovovowo, mɔlu meɖi naneke le Edipsey Enterprise o. Etsi nono vovovowo wole mía gbɔ. Ami yi ke nàsi, tsimi yi ke nàzã, numawo katã wole Edipsey Enterprise. Mevɔ o lo, etsiledzalẽ kple susɔeawo katã wole mía gbɔ le Edipsey Enterprise. Miame yiwo ke ve mevivina ne mi ne va Edipsey Enterprise-a, ice creamwo meɖi naneke o. Àte ŋu aƒlee atsɔ ƒe dzie ne ɖokuiwò. Le yi ke wo suku yi mee fia, wobe gold kple green o ho white va kpe ɖe eme. Sukuviwo katã mi va ƒle miaƒe provisions wo le Edifsey Enterprise. Miaƒe asiwo katã dzi ɖiɖi ekpɔtɔ. Ɖo ŋku edzi be ewo nɔvi yi ke sutɔvi aɖe le asiwò ebe yeaƒle agba akɔ ɖe emea, va mía gbɔ le Edifsey Enterprise. Míeɖe míaƒe nuwo katã dzi yi ke míekɔ ge no hotsɔkpuitɔe wo hã nàva dra. Edifsey Enterprise. Míele akatsi anyi dzi me. Míete ɖe Zoomlion dɔwɔƒea nu. Ne ehiã ɖe numekɔkɔ bubu aɖea, àte ŋu aƒo ka na mí le dzesi yawo dzi, 024444 2158, 024444 2158. Edifsey Enterprise, ɖe ale yi ke fiasea loloe ta ne edzi to ŋku ɖaba nèkpɔ ge ta. Ame geɖewo da ŋkɔ ɖe mía dzi be Lastɔ, Lastɔ. Adama, Adama, ne mese Adama ŋkɔa, edzi dzɔnam. Adama, ena agbledelawo kpɔ gbɔdzɔe. Ɣesiaɣi wowɔna research akpɔ be nu yi ke awɔe be agbledede nadze atsyɔ̃ woayi ɖe go. Fifia, wode ŋugble ye wogaɖe atike yeye woame eve ɖe go. Xeya woyɔnɛ be Nico Gold, xeya woyɔnɛ be Mazin. Atike woame eve ya wowɔna edɔ ɖeka gake mete woame evea tsaka ge zi ɖeka ahazã o. Nico Gold kple Mazin atike eve ya wo dometɔ yi ke nèbe yeazã tɔ koe nye be na aku ŋutsuvia yi ke adzidzi 50 mils ne atike ŋgo yi ke ƒe kpekpeme nye 15 litres eyi ke na awu ɖe eblia me. Ke ɖo ŋku edzi be ne yeƒe blia kɔsiɖa eve yina ɖe etɔ̃ mo yi ke eblia mie gbɔna yi ne nenem ƒe atike yawo dometɔ ɖe wu ge ɖe eme eyi ke wòa awu gbekuiwo katã le eblia te awɔe be eblia na atsi nyuie ɖe. Mazin kple Nico Gold atike eve ya edɔ ɖeka ye wowɔna, gake mekpɔ mɔ atsaka woame evea azã eyi ke awu ɖe ebliviawo te o. Ne ewui nenema, eblia etsina fɔmfɔmfɔmfɔm. Agble vi ɖe yi ke nàdea, ahe kɔba geɖe vɛ. Mikpɔ, nye blie nye aʋã la. Kpɔkpɔkpɔ, yii, ne mege ɖe agblea me kura, nye menye lekee ma o, eƒea mee megale ge. Adama West Africatɔwo ƒe atikewo le atsikedraƒe yiwo katã yi ke wodrana agblemenukuwo ƒe atikewo le. Ɖo ŋku edzi be ne yeƒle atikea, yeaxlẽ nuŋɔŋlɔ yi ke le edzi hafi azãe. Adama West Africa, no size. Oh, Dr. Mahamadou Bawumia Yehowa Zebaot. Momma me steer no. Mepɛ sɛ megye steer no na metwi car no. Dr. Mahamadou Bawumia ƒe nyagbɔe ma. Wobe no ko ʋuɔ de asi na ye. Ghanatɔ wobe mi ko ʋuɔ de asi na ye la, ne yeaku mi akɔ yi ɖe promised land, ŋugbedodonyigba ma dzi la. Mɔdowoe zɔ nɔ Vimboy, mɔdowoe zɔ nɔ Emmanuel Kuɖeka, agbenu ake. Ah, ŋka ƒomee le. Eɖe vlo. Se ɖe. Eku aɖewo lia ne ekpe ame gaƒo ta ɖe ŋu. Oh, enye eku ka. Na na mama ɖo bɔ mía ƒo bɔ mía na kuku ga. Ewe, wone kpa ɖeka da ɖe mi. Accident sɔŋ ko kpɔ ge mi ɖa. Okay, what are you trying to say? Enya ke ne dzi bia gblɔ. Ah. Efia be enye gblɔm wòle be Ghana trɔ zu ʋu. Nana ɖo ekui va yi ya drivers mate koe nye fifia ye ŋutɔ ye dzi be yeaku ʋua anɔ kukuma. Ɖo fia be nya ma mi ka ɖe edzi be ate ku ʋua. Mebe ɖe. Ma me sia me le mɔ dzi le sia dzi alo me sia me nye mate a ye nye driver. Ma me sia me le nye mate a ye nye ʋukuku o. Ne nye mate wokɔ ʋu ne wobe yina be klɔ ne wɔ ɖɔɖɔ koe be klɔa mefia be le nye driver o. Ne menya o, mi afɔku dze ge ʋua la dze afɔku. Ok, enye wògblɔ eme kɔ. Ah, ok, emu ƒom tso experience. Eme. Ah, ok. Mi megage ƒo, mi si ɖe afi ma. Oh, ya, Eza medonɔ bu fɔ ha kpa. Enya nke dzɔa. Enya nke dzɔa. Ale wo ŋutɔ ne dzi be yease egɔmea, ye nase egɔme. Ɖeko mebe, me mate vi ɖe sia ɖe ye nye na driver o. Alo ye nye na ʋukuku. Ne me take time oa, mi yina afɔku dze ge. Ame ɖibɔwoe womeyɔ o. Okay. You have to get it. If you don't get it, forget about it. Mi zɔ ɖe ŋgɔ, ima ŋka mi fɔfɔm ɖe te. Ah, Timothy. Afɔ John Dumelo. Yeah. Agbledelawo dometɔ ɖeka. Balada ɖeka va ɖo ne míaƒe dziɖuɖua. Okay. Nenye be wozɔ ɖe edzi ko. Míaƒe nukuviwo ke ko míedɔna tso gbeta, tomatoes kple etɔwo katã me. Alright. Wobe asi ate ŋu atrɔ le dukɔ me ko. Timothy. Yeah. Ye me ele ɖe ta le ŋdi ya ƒe akpa dzi. Akpe mi ge ɖe me. Míaƒe nukpɔla mi to agbe ŋdi eve avɔnɔti ƒe nukpɔmɔ dzi eye ede be mage ɖe eme ne mi kple míaƒe asimenyadzɔdzɔ ɖeka yi ke ne le asinye le agbe ŋdi ƒe wɔna wo dzi. Nenye be mege ɖe eme ne mi kpata míaƒe nukpɔlawo anɔ abe kɔsiɖa yi ke neva yi kple kɔsiɖa yi me ke mi ege ɖo fia dumevi geɖewo nye ame aɖe yiwo ke ne le veve sem ɖe ale yi ke ko míaƒe nuɖuɖuwo ƒe asiwo le edzi yim le dukɔ me. Vevietɔ yiwo ke ko nenye míaƒe tomatoes, mɔlu kple nu yiwo ke ko míezãna le míaƒe nuɖaɖa ƒe akpɔ dzi ke ko nenye. Sabala kple enu ɖeka eve aɖewo ale yi ke woƒe asiwo le dzi yim le edukɔ mea, dumevi geɖewo ƒo nu ku ɖe nenem ƒe wɔnae nu le edukɔ me. Ke ame yi ke nenye fefewɔla xɔŋkɔwo dometɔ ɖeka, ame yi ke gakpɔ eɖokui le dunyahehe ƒe wɔnɔ me yi ke wògaƒo eɖokui ɖe agbledede ƒe wɔnɔ me yi ke ko nenye Aƒetɔ John Dumelo, enye ame aɖe yi ke do fia va ɖe eme be le Ghana dukɔ mea, nu ɖeka yi ke yekpɔ de dzesi be ye ewɔe be enu yiwo ƒe asi le dzi yim le Ghana dukɔ me ye nye be Le Ghana dukɔ me agbledede ƒe ɣeyiɣiwo eve yiwo ke ko nenya elia nenye be wode agble le ɣeyiɣi mawo me koa, evɔ ke ɣeyiɣi mamlɛ yiwo ke ko nenye kuɖiɖi ƒe ɣeyiɣiwoa, agbledede ƒe wɔna aɖeke megate ŋu yia edzi le Ghana dukɔ me yi ke wòhiã be woade agble yi ke woade tomatos, atadi, sabala ƒe agble le ɣeyiɣi ɖesiaɖe me nenye be enye kuɖiɖi ƒe ɣeyiɣi hã wòhiã be woade nenem ƒe agble yawo le Ghana dukɔ me yi ke awɔe be nenem ƒe nuɖuɖu yawo ƒe asiwoa woakpɔ ayi aɖiɖi vie le edukɔ me. Ke ede dzesie be dziɖuɖua nenye be woƒo wo ɖokuiwo ɖe etsi zazã akɔkɔ de agble le Ghana dukɔ me, nenye be woƒo dukɔ woƒo wo ɖokuiwo ɖe nenem ƒe wɔna me ke sɔhɛviwo hã wo ege ɖe agbledeƒe wɔnawo me ke nenye be ekuɖiɖi ƒe ɣeyiɣiwo me hã agbledeƒe wɔnawo anɔ dzi yim le Ghana dukɔ mea, awɔe be nenem ƒe nuyawo ale yi ke ko míadɔ nɛ tso gbeta yi ke woƒe asi le dzi yim fia anye nane yi ke akaka aɖiɖi vie. Ewɔ ekpɔ ɖem be nenye be Yewolé ŋku ɖe Niger, Mali kple Burkina Faso edu etɔ yawo nua, wonye ame aɖe yiwo ke ko kuɖiɖi ɣeyiɣi me ƒe agbledede ƒe wɔnawo hã eyia dzi le nenem ƒe dukɔ yawo me yi ke wode agble yi ke eva wɔe be menye be agbledede ƒe ɣeyiɣi eve yi ke ko ne ele xexea me godoo míedena ye dzi ko wo zɔna ɖo. Ye wɔe be woƒe nukuwa gbawo tso gbe nenem ƒe nukuviawoa wo le woƒe edzo me yi ke Ghana míete ŋu ɖea zɔ yina ɖe wo gbɔ va eƒlena yi ke fifia ale yi ke ko Ghana cedi hã kpekpeme aɖeke me egava le enua ye ewɔe be kaka míaƒe asime nyɔnuwo woagba ga ayi ava ƒle nene ƒe nuyawo woagbɔ ehiã be woada ɖe wo edzi yi ke wɔe be dukɔme fia enuyawo ƒe asiwo le dzi yim ke wòdoe ɖe dziɖuɖua gbɔ be woawo hã woakpɔ nenem ƒe egbeta dukɔ yawo ƒe enu yi ke woawɔ le míaƒe agbledede ƒe wɔnawo me. Akpɔ míaƒe nukpɔlɔ eye nye asimenyadzɔdzɔ ɖeka yi ke neka asinye yi ke nenye aɖaŋu ɖeka yi ke ko Aƒetɔ John Melo nɔ ɖeɖem ne dziɖuɖua ye nye asimenyadzɔdzɔ yi ke me ehe kɔ vɛ na mi le nudia ƒe akpa dzi ko. Timothy. Ya ema. Nenema wòle ema. Mada akpe. Ye nye Bank of Ghana tɔwo be yemɔ ga exchange rate aɖe ge ɖe go ko. Eh, oh. Mía ŋutɔ mí gbagba dze ga wo. Abe like energy minister be mía publish míaƒe dumsɔ timetable ene koa. Mía ŋutɔ mí ganɔ exchange rate a ɖem ɖe go ɖe Bank of Ghana. Gake xeyi ɖe ge míele ɖe goa, míekpɔ gbɔ ge be cedi hã nano dzi ne dɔla ʋɛ. Ye míeganu ɖeɖem ɖe go. Mía si xɔxɔ de ge Ghana cedia ŋu. Elabe enuwo va sesẽm ale gbegbe. Alright, Vim, mítrɔ gbɔ ve gbɔ. Alright, so Sedem, eh, le Ghana dukɔ katã me le ŋdia ƒe akpa dzia, Ghana Black Stars ƒe performance yi ke wo put up le tsɔ ƒe ŋkekea dzi against eh, Central African Republic, yeah. ye nye nu yi ke ne eh, trend me alo etotrom le yaʋalãwo katã dzi. Nenye be nèlé eh, nyadzɔdzɔdɔwɔƒewo geɖe alo nyadzɔdzɔdɔwɔƒe geɖe le Ghana dukɔ ya mea, egɔmese ge be wɔna ya ye ŋuti ko wo nu ƒoƒo ŋutsoe. Togbɔ be sports wònye hã, eh, enye dada ne dukɔ eyi me ke back to back tu ɖe ŋua Ghana dukɔ ekpɔ dziɖuɖu yi ke fifia yi ke mi ƒoƒom fia Ghana Black Stars wonye ame yiwo ke ne top woƒe group-a le World Cup qualifications ke ne edzi yim fifia yi ke mi egbɔgblɔm. Ta se ɖem le tsɔ ƒe ŋkekea dzia for the first time Jordan Ayew escore eƒe hat trick na Ghana Black Stars eye nye zi gbãtɔ yi ke ne wobe hat trick a ese gɔme. Se ɖem. Nye ame ɖe me fancy na football ale o ta woƒe term woa, eɖewo nyagbe ko nye na nɔna to me. Yeah, so se ɖem hat trick a efiafia kpee ko be player ɖeka le match ɖeka ma edɔ ge etɔ̃. Wow. Alo edɔ ge wɔme etɔ̃ kɔ yi, edɔ ge wu ame etɔ̃. Yes, to etsɔ ɖeka Jordan Ayew yi ɖeka edɔ ge ɖeka ɖeka wɔme etɔ̃ le wɔna ma me yi ke yeƒe dɔhatsi ɖeka egakɔ ɖeka kpee woɖo 4-3 yi ke wo eƒo etsɔ. Ale be togbɔ be Ghana Black Stars kpɔ dziɖuɖu le etsɔ ƒe ŋkekea dzi hã, Sedem, nu yi ke medi be ma agblɔ ye nye be ame geɖewo kpɔm be no, godogodoa ehiã be asitrɔtrɔ ɖe nava le Black Stars wo ƒe akpa dzi elabe tsɔ ne ekpɔ ge yiwo ke xɔm wolea, wonya ga ɖewo yiwo ke medze be woaxɔ kura o le nyateƒe me. Least mistake aɖewo alo counter attacks aɖewo yiwo ke neva yi ke wɔe be Central African Republic teŋ edɔ age wɔme etɔ̃ ne mía, menye age yiwo ke wòdze be míaxɔ o. Age aɖewo doa, eh, hmm, Le nyateƒe me, edze be míatrɔ asi míaƒe football parkwo ŋu alo míaƒe aboƒoƒowo ŋu. Se ɖem etsɔ egbɔ hafi Ghana Black Stars nage ɖe egbedzi kpakple Central African Republic-a, míese egɔme be Doctor Mohamadou Bawumia ete ŋuti kpɔ ge ɖe wo dzi le woƒe camp alo training ground si ke wòna gbedeasi ɖeka va ɖo ale be mɔnukpɔkpɔ su abɔblala na aboƒoha yi ke nenye Thomas Teye Partey si be wòaƒo nu ale be woawɔ biabia ɖeka be nenye be wodzi be yewoakpɔ Black Stars ƒe aboƒoƒo yi ke wòade dzi ƒo alo wòanye nu yi ke enya kpɔa, ekema edze be woawɔ aboƒoƒe tɔxɛtɔxɛwo yiwo ke nenyo le Ghana dukɔ me. Ale be enye nyati nyui aɖe yi ke aƒetɔ ya he ɖe go. Ta le etsɔ ƒe ŋkekea mea, abo aɖe yi ke woƒo, nenye be woƒo bɔl ɖo ŋgɔ ye bɔla bounce-a, le nyateƒe me edze be bɔla nayi ɖe ŋgɔ. Ese egɔmee? Gake woƒo bɔl ɖe ŋgɔ ye bɔla bounce alo bɔla lɔ anyigba, eve klikpo aɖe gatrɔ va megbe yi wɔe be míaƒe opponent-wo te ŋu eva le bɔl ma do age. Ne ɖe menya nenema o, bɔl ma ne bounce ɖe ŋgɔ alo ne klikpoa alo ne dze anyigba yi ɖe ŋgɔa, edze be atizigi alo atizigi ame yi ke nenye agelela wòate ŋu alé bɔl ma ke age ma mi mexɔ go o. Gake ɖe pitcha ƒe manyomanyoa, ewɔe be Charlie le nyateƒe ma eva ɖe fu. Gake ɖe etsɔ, just a quick one, Ima leke nèkpɔ atizigi ƒe performance etsɔ? Timothy, etsɔ katã Blaster ƒe bɔla ekpɔkpɔ ɖe medzro mu. Nke dzɔ. Ah, nyateƒe gblɔ na etsɔ yi ke hafi wodze bɔl gɔme amenɔ nu sɔ ŋu hafi. Ta amenɔ nu sɔ hafi wodo agetsi gbãtɔ yi ke penalty ke Jordan do. Le ma megbe vɔ nye ŋutɔ meva tɔ ɖe TV-a gbɔ be makpɔ aboa. Vɔ li ke aboa gbe nya yi va kumba o medzoe Edzi meva le. O yi ma ɖo va si dzo. O medzoe. Ee, Black Star ƒe match ya boŋ ne ekpɔ ma ne dzi mele ƒo oa. Timothy medzoe Mate kpɔ ko. Ta mele aƒeme kaka ho le akpa gbãtɔ wu nu. Akpa velia wobe 61st minute hafi nye ame gatrɔ va yi ɖe TV gbɔ be o makpɔ ɖa be ŋke le edzi yi hã. Etsɔ atizigi be aboe ke wòlea nye menya nane ale ke ko mía katã míekpɔe be park me nyo o ye wɔe o. Etsɔ be performance a me mede dzi ƒo. Mede dzi ƒo tsɔ kura o. Le etsɔ be ŋkekea me. E wotu aɖo. Nye menya Ghana Blaster fia nye menya wo be ame ame ɖeɖe le tome akɔme de tome be e enusɔsrɔ̃ ma nye menya ne miabe hehenalawo ɖe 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 akpa ma me me wome bi ɖe eme o. Etsɔ be ame yiwo ko va ɖɔ ɖi ko ɖeko va ɖe amewo ko gidigidigidigidi kɔ. Etsɔ ne wo be time nenɔe abe 5 minutes, 10 minutes a Woagado gbe ne mí. wo mia dzi ɖu ge. Central African Republic. Woaɖu mia dzi. Kpa ɖe wotu aɖo ɖo ko va ɖe amewo le tome. Tɛn ke wòdze be Tariq Lamptey, ɖevi ma edu le si ale gbegbe. Tɛn ke wòdze be woako ɖevi ma de tomea, womedi tome o. Tariq Lamptey li ʋuu woyina ɖe kpakpaƒe wova kɔe de tome. Ame mi nya be dzoea le ne mi lé ŋku ɖe bɔl yi ke Lamptey ƒo le eyi ke mi yi ɖe Mali gbɔ. Ne egbe nya lia ko edzoa meʋu ge de eŋu o. Ta ma mi gbe nya nya nenema kɔ eyi ko dze mia ko deme ko mi ko deme yi ke le si ko woawoe. Ne mi le ŋku ɖe ame yiwo ke ƒo first 11 ke ne ƒo bɔl le Mali. Ne be first 11 ma ye wotu aɖo gaza tsɔ. Me ka ɖe dzi be Paris woado age kura woado me ve. Mia ɖu wo dzi. Vɔ ema mia katã mi kpɔ hã va yi mia be Parker hã mele bo ɖeke ŋu. Ta no le ŋku ɖe ŋu ne mi kɔ mia ɖe zɔ ɖe ŋgɔ. Etsɔ míatɔwo nye menya leke ne mi le Nigeria hã follow me hã o yi ke ne nye mía nɔviwo ke ko le mía xa dzi yi ke. Benin Benin ɖu wo dzi. Benin ɖu Nigeria dzi tsɔ kpɔtɔ. Wole woƒe agbawo ɖe ta ŋdi ya. Ta Benin tɔwo wokpe ɖe mía ŋu. Benin ɖu Nigeria dzi tsɔ kpɔtɔ. Gbesasa be Benintɔwo ale. Woƒo bɔlu. Le wobe group-a me woawo le first. Woawo le nɔƒe gbãtɔ le wobe group-a me. Nigeria fia kɔ woƒo hoʋiʋli wome ene. Womeƒo. Wometɔ woƒo draw ye nye 3 points le wo si evɔ. Ye Benin va le wotsɔ gbenya do age tsi eve ne wo ɖe ɖeka kɔ. Wole fi ma gbo. Football nye etɔ. Etsɔ Mami Black Star ƒe nya gblɔ ŋdi me ma ɖewo nɔ vi fam be wobe akatse All Star. Yewo na bɔl aɖe ƒo ne yewo moɖu dzi ko yewo trɔ va relegation ye me be oh oh enya gblẽ. Ese ɖem eɖe fu le tsɔ etsɔa etsɔa etsɔ ƒe bɔl yi ke ne woƒo tsɔa togbɔ be mi ɖu dzi gakea fi ke me va kpɔ tɔtrɔ la ye nye ehoʋlia ƒe akpa velia gake ye ma yes ye ma otu ado nɔ gbɔgblɔm be ao etsi ke ne dza. Ye de yewo dzi abe aboƒoha ene. Ne menyo ye. Ee, ne menyo ame ɖe ge ne yewo. Kpɔ. Gake edze be godogodoa asitɔtrɔ geɖewo nagava. Nye menya ne Ima coach wonye alo technical man wonye o. Hafi Ale gegem ɖe football la me. Hafi Otuados accuse him ɖe eƒe changes siwo ke wɔm wòle ŋu. Kɔa mi ɖe asi ŋu ma wova ɖe ne ɖɔ nya dze anyia. Eɖɔhelawoe gblɔ. Abutsiawoe gblɔ nɛ mese ƒe gbo. Abutsiawo. Ne ɖɔ nya dze anyia abutsiawoe gblɔ nɛ. Mekawoe. Vɛ bia ame tsitsi aɖe be mekawoe nye abutsiawo hã. Ta ta yi ma ƒe nya yi ke gblɔm wolea ya nyi ye. Ne lé ŋku ɖe ame yiwo ke wotu ado ɖɔli tsoa ekpɔ ge be fatigue efu ɖem no le at that moment yi ke wo ɖɔli o. Ese gɔmee. Ame abe aƒetɔvi yi ke wo ɖɔli wo ɖɔli aƒetɔvi aɖe yi ke le eƒe nɔƒea aƒetɔvi ya like age gum ale gbegbe. Ne le bɔl instead be wòaƒo shot ɖe ko pass na bɔl ne goalkeeper Mamadi nkanka ho. Etsɔ ame gbãtɔ yi ke woɖɔ lia Ekpɔe. enye Kamadi Sulemana. Ɛhɛn, Sulemana aƒetɔvi ma yeƒe nu ve dɔme na ŋutsu ale gbegbe. Ah, ewo yi ke ne nye le fi ma as a striker alo ne le ŋgɔgbe fi ma ne bɔ ɖe bɔl su esi instead be wòagbɔ dzi ɖe alo wòawɔ passa ke ɖeko wòapass bɔl akɔ de goalkeeper ƒe asi me. Mete aboa ƒo ŋu sesĩe o. Shot mele afɔ ŋu nɛ o yi ke ɖeɖi va te ŋu edze be woaɖo li. Ekpɔe. Ta Otuado hehenala enye anyi ke wɔm wòle. Okay. Ta yi ma ɖeko mi gbɔna recruit ge ale be wòage ɖe technical team le Black Stars. So ɖe mi zɔ ɖe ŋgɔgbe Shatta Wale kple Stone Boy. Le nyateƒe ma edre gã aɖe dzɔdzɔm le aƒetɔvi eve yawo dome kokokokokoko. Ale be nyitsɔ la edze be concert aɖe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be reunion concert yi ke wòdze be wòa alo reunion rave concert yi ke wòdze be wòa ava dzi le gɛ nutoa mea mete ŋu eva dzi o alo wote fli ɖe eme ɖa ale yi ke wo ede dzesie be ao medze be Stonebwoy kple Shatta Wale woa anɔ stage dzi o. Ale be le ƒe 2019 mea IGP Dampare alo kpovitɔ ƒe gbeɖela gã ede se alo ena be aƒetɔvi eve yawoa wode asi agbalẽ aɖe te yi ke yevuwo be wo sign bond be woame evea womaga climb stage ɖeka a perform o. Just because ŋgɔmesese mete wo dome nɔm o. Masɔmasɔ edre ame nɔvi ƒe nuvedɔme ele aƒetɔvi yiwo dome. Ale be Shatta Wale gblɔ be ao, eh, Stonebwoy ye wɔe be wo cancel yeƒe show ya yi ke te ɖe ye dzi aleke gbegbe. Ta fifi le fia gbɔgblɔm be I will make sure you relocate from East Legon. Yi ke enye threat alo etso Shatta Wale gbɔ eyi ne Stonebwoy be ye akpɔ gbɔ be yeƒe aƒe yi ke ne le East Legon yi ke wòle ema mete tɔtɔ ge ɖe afi ma o ke aʋu. Ye tsɔ ƒã nɛ. Enuƒoƒo, enyagbɔgblɔ, ɔkpa ma se ŋu. Tsɔ. Ale be fifi le fia nyemenya afɔ kae Stonebwoy agblɔ be yeaɖe ku ɖe nya gbe ya ŋu o. Ɖo kɔkɔ ɖokuia de asi ne Shatta. Elabe fifi le fia ne wòli Stonebwoy afi yi ke wò ɖokui dam ɖo fia medzi be yeawɔ mistake o elabe he is pursuing a goal. Yeah. Alo Fi ko ɖo fia le eƒe musical yes le career eƒe agbe me alo le eƒe Ele dɔ yi ke wɔm wòlea, edzidzim be yeaɖo teƒe aɖe. Yeah. Ta eɖokui dam afɔ ɖom anyi blewublewu kple susu be yemega awɔ nane yi ke Naneke wòa magagblẽ agblẽ eƒe eƒe ŋkɔ ŋuti o alo agblẽ eƒe record o. Ta Stonebwoy fia ɖeko míada ŋku ɖi akpɔe ɖa be leke tutue wɔna ya etsɔ edzi ge alo leke Stonebwoy atsɔ akɔ nya ɖe Shatta Wale ŋu le wɔna ya me hã. Ta nenema ye wòle ye ma le míaƒe modzakaɖegblẽa me. Ɖo ŋku dzi be kɔsiɖagbe yi ke ne gbɔna Vibes ava dzi le Fiɖagbe. Eye míatrɔ Vibes akɔ va Fiɖagbe. Ale be Nature Drip ye nye ati si ke anɔ ƒea me. Ok. Ta fifia Vibes ya gbɔna gegege ɖe vivisese. Vivisese. Vibes va le vivisese me. Fiɖa vivisese me. Vivisese me. Yes. Ale be ta Fiɖagbea as usual ale yi ke mísena vivie. Ke ɖeko aɖiɖaɖa ƒe wɔnawoa womayi dzi o until further notice. Alright. Yes. Ta nenema nɔ goli ma. Ta Nature Drill enye ame ɖe yi ke ne anɔ Nature Drip anya anɔ aƒea me yi ke mía anɔ dze ɖom. Ta míaƒe ŋkpɔlawo katã wone anɔ to dzi alo woanɔ klalo ne nenem ƒe ewɔna tɔxɛ ma. Enyadzɔdzɔwo fɔ ɖe te alo modzakaɖenya geɖewo li yi ke trotrom. Ta le wotrɔ me ƒe akpa dzi le egbe ŋkekea me hã, mí ahe wo katã akɔ vɛ ne míaƒe ŋkpɔlawo. Alright, akpe. Ye nye ma mi ese agbeŋdi wɔna eye akpɔm le Lelavenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzi. Meda akpe be miele mía gbɔ eye ke enumeɖeɖeawo sem. Enye míaƒe dada be ŋdi sia ŋdia, míawɔna ɖeka kpli mi yi ke nɔna míaƒe nukpɔmɔwo gbɔ yi ke enɔ Avenɔ TV kpɔm. Gama de be mía age ɖe agbalẽwo me yi ke nye dɔwɔhati Mamaga Nunyuiɔƒe ele aƒea me gbɔna ge ɖe agbalẽwo dzi na mí. Le afi ma, mɔnukpɔkpɔ gasiwo su ge yi ke na age ɖe eme. Ta megayi afi aɖeke kura o. Nu yi ke nye biabia nèbe yeabia, meva dzro agbalẽwo me vɔa, emɔɖeɖe li be na abia. Meda akpe ne nye mɔɖaŋudɔwɔlawo katã be wole megbe na mí goŋgoŋgoŋ dzi hafi wɔna mía gbɔ ɖom le fi sia fi yi ke ne míakpɔm le. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Yɔm kpui ɖe ko be Apranyi-pranyi. Meƒui mele esi o, woahiã dzimee o gbɔgbɔm. Míayi míava, míava ge ɖe gbalẽawo me na mi. Yo, started rapping with some dark groups of companies, the dogs, the core, at the real bad families. Maybe not the strategy, differentiate for enemies. We ain't never giving peace instead of. Yo, yo, bend over the place off, man, they can't stop. All I'm doing, I'll be cluster. Hey, anytime we show up with the gang cup, they gonna see I be master. Yo, gblɔ na wo bena ame aɖeke megatre ta no si le tetekpɔwo gbɔ. Ah, nusesewoe nye ame mi ɖe dɔme ne mi lɔ̃ ami ve dzi le nagotɔwo gbɔ. Kpes for the hood representing Avenɔ TV, agbenudi vivi sese sɔŋ. Ne edzi be yease vivi koa, lé station a, keep it locked. Gblɔe na ame aɖe, ne ame aɖe hã nagblɔe na ame aɖe. Avenɔ TV, míwo ŋutɔ míatɔe, vivi sese sɔŋ. They multiply the breeze, not say Vivi when the beast is satisfied. Who the hell is bringing Aite to McIntyre? This rapping no be things. it be So, gake eɖe fu lo. Air condition ɖeka tɔ nyi ɖe agbaklia va ƒle kɔa, mi mega ŋusẽ ge le aƒe ya me o. Ekɔ na mekɔe ɖim ɖaɖaɖaɖaɖa abe chainsaw machine alo Nigeriatɔwo ƒe generator ene. Evɔ megblɔ nɛ be ehiã be wòayi ɖe Face the Future with Hope Ventures tɔwo gbɔ ava yi ƒle xɔmenuzazã. Le Face the Future with Hope Ventures-a, míedrana xɔmenuzazã vovovowo abe ceiling fan kple standing fan-wo, center table-wo, TV set vovovowo abe Nasco, TCL, Media, Samsung kple bubuawo. Nenema kee decoder-wo, womeɖi naneke le Face the Future with Hope o. Burner-wo le mía gbɔ, blender-wo le mía gbɔ, fridge-wo, microwave-wo, oven-wo, curtain poles-wo hekpe ɖe air condition kple bubuawo ŋu. Nuka dzi mee nèle? Nenye xɔmenuzazãe koa, nɔvi, dze gbagba nàge ɖe Face the Future with Hope Ventures. Míaƒe shop woame etɔ̃e le Akatsi. Ɖeka le Akatsi si yeyea me. Nenema kee woame eve le Accra Station yi ke ɖeka edze ŋgɔ Accra Station-a tututu. Nenema kee ɖeka hã dze ŋgɔ Dzodze Station. Ɖo ŋku edzi be ne èva mía gbɔa, míeɖe míaƒe nuwo dzi kpɔtɔ. Xɔmenuzazã ɖe sia ɖe yi ke dim nèle koa, wɔ ɖeka kpli mí le Face the Future with Hope Ventures. Elabe nyemedi be nui nedzɔ ɖe tɔnye ɖi agbaklia dzia, wòadzɔ ɖe wò hã dzi o. Be nayi ke wòƒle nyitsɔ ɖeka kpe ɖe air conditioner ŋu le xɔe ya gbɔ tɔ yewo gbɔa, be nakata ya ɖaɖi ne míeƒo dzogbɔa, be nàʋuʋu ɖe dzogbɔa me gbẽ abe míloe míekɔ ɖe dzogbɔa me ene. Ko nyemeva nu bliboa katã gɔme sem o. Be míaɖe ga aƒle xɔmenuzazã vɔ tsoe hã va nye helue míetsɔ ku kɔ. Menyo o ɖe. Ne èdi xɔmenuzazã adodoea koa, ƒo ka na Face the Future with Hope Ventures le 0243 05 2042 alo 0242 870 544 alo 0246 040 633. Face the Future with Hope Ventures. Nyateƒee, míadzra xɔme ɖo na wò vavã.